ema business akutima kwatu kutima komo mwatu umpawi yende ndi chawera bote bagati chawera hey azalasi chawera telipare yende ndi chawera Malawi ulanje tarima chawera hey azalasi chawera telipare uzateka tonse banana zokona ipo chikondi saka kamisa yomwe wina chokera pachita mwine michomo wina kalira ifeta konda chawera iya nduwe cheme onyosa chikura koma wantu wambiri aponda chawera dare sitikitira a social media dare tikachiti bakala kama tikakwera telipare timayangana mfundo pinchitozo inarindifu lotimatima magesi lero akayaka hayati enemies of progress kuyesesa kuna kupalot ramameka famu chifungwa kusiwa kudizika kazikika Malawi njala yatera yende ndi chawera bote bagati chawera hey azalasi chawera telipare yende ndi chawera Malawi mwendali koma chawera hey azalasi chawera telipare Malawi yose ngabingabi nyumba za polisi ndia sirikali zamangido palipo sembomala chapera kanjiyo choka malaka paka na kunchinji inafa koma chakwera waisusa yose chakwera wakumba matamo pereka mazi misinda yonse zikolino kata bekukaronga angochilirongwe chitukuko cha mazi amikobi chateka yenda sports complex chakwera wamanga zinda walilongwe ofesi yakana kuba bomala nzima yamangi bandi chakwera delivery simba steki ya
Chakwera Wamanga, Joe Stadium, Chakwera Wamanga, Combat Stadium, Chakwera Wamanga. Tikulandireni kulikonse kumene mukuonera kanema wa Zodiac komanso amene mukutimva pa Zodiac Broadcasting Station pa wireless pamenepo komanso ino amene mukutiona pa Zodiac Facebook page. Takulandirani ndi manja awiri pano ndiye kuti kuulutsa mawu kukhale kuchitikira kuno ku area 24 mkati mwa mzinda wa Lilongwe. Kuno kuli msonkhano omwe chipani cha MCP chakonza msonkhano umenewu pakale ndithu mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera ndi msonkhano waukulu ndithu wa chipani chimenechi cha MCP chifukwa pamene pali mtsogoleri wa dziko sitinganene kuti iyayi msonkhano umenewu ndi waung'ono iyayi. Ndino kuno kuli nkhope ndithu za nduna za boma komanso tikuona kuti kuli akuluakulu a chipani chimenechi cha MCP mmene mukuonera mchithunzi kuli amayi tinene kuti mbumba za Chakwera amene ndithu akuonetsa nkhope zosangalala zokondwa tingoti pa ground ya area 24 pansika pamenepo pali ndithu makaka okhaokha a chipani cha MCP. Kuno amene simukudziwa bwino ndi kwa mfumu yayikulu Tsabango ndi kulilongwe City South West constituency. Ndiyeno kunoko tikuyembekezera zambiri ndithu poti ndi msonkhano wa chipani chimenechi umene kuoneka kuti ndi waukulu umene wachitika makamaka atatha kusankha atsogoleri a chipani cha MCP atsogoleri osiyanasiyana. Ndiye sindili ndekha ndi mzanga mtolankhani kuno Franklin Ntambalika amene akhala kubwera kanthawi kena koma pano ndili ndi mmodzi mwa akuluakulu amene achokera ndithu ku chipani chimenechi cha MCP. Mayi ndikulandireni akuonena Malawi. Zikomo ndine Nansetembo MP wa kunoko. Inde nduna yathu. Inde. Anduna takulandirani. Tasunthirani chapano kuti musunthire chapano ndithu muyandikane ndi ine anduna. Anduna. Msonkhano chitikira ndera lanu. Inde. Mwachitika chisomo. Chisomo chake chisomo ndiloka nikoyankhula. Ife kunyadira kudzalandira kuno mtsogoleri wathu. Chifukwa msonkhano umenewu ndi woyamba chipangireni convention kuno kuliloko. Ndiye kwadzafikira pano. Koma mukuona chinanti ndi chafikachi. Chinsonkhano chonona. Chinsonkhano chapamwamba. Komano nkhani nkumati taonanso nduna zosiyanasiyana zabwera konkuno. Kodi mumachita kumemeza kuti ayisakhale ndekha kumeneku ku constituency kwanga? Akubwera kaya kuchikonda chipani. Akubwera pano pali nduna pali ama area ama branch ndani ali pano kuchikonda chipani. Ma MP osiyanasiyana komanso mukudziwa kuti tili ku parliament panopa ena anali kuno kale ndere lolo sangangokhala kupita kwina kakanjoya koma kakhala ndi mtsogoleri wawo Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Inalipo ntchito anthu asimwakatenga malole amenewa kuti adzadze pano. Anthu abwera chifukwa chikonda chipani. Lole akhoza kukwera ngati akuchokera kuti akuchokera ku 25. Ati mumakatengawo chitipa. Iyayi. Munthu wachipani cha Malawi Congress Party ali ndi lole asanyamule kwa anzake. Anzatu ajatu ankanyamulira esikomu za water board za site ife okhaokha chipani cha Malawi Congress Party timangogwirizana kuti pantunda popola uje achipani kyathu tapemphe galimoto basi kukakwera nawo nkumabwera lole amakwera koma sikuti lukaitotenga anthu kutali ayi omwewa wamukwana uchiru moti nzabodza amakunamizirani kuti apa makatenga ena uplantaya tikatengere chikuplantaya kuno kuti udzadze msonkhano udzadze kodi titakatenga kuplantaya tikhoza kwanitsa sindingakwanitse awawa ndi anthu amulilongwe muno munsite ya Lilongwe okonda chipani cha Malawi Congress Party. Hayi ndakunyadirani ndapita nukagwire ntchito zina ndikuona kuti mudakathamangamanga kukonzekera mtsogoleri wa dziko lino kuti afike. Zikomo amenewo ndi olemekezeka Mayi Nansetembo omwenso ndi nduna yona za maiko akunja amenewa ndi mwini dera lino tinene kuti host panopa ndi
ku sports kapena kunkhani za masewera amasewera pakwawo ndiye kuti ili pakwawo pamayi Nase Tembo. Ndiye mmene ndimanenera muja kuti kunoko ndithu kukunika kuti kukhale kuchitika zambiri, magule zolankhula komanso pena nkumanena kuti kodi msonkhano waukulu umenewu umene ndi woyamba patatha msonkhano umene adasankha adindo mchipani cha MCB, kodi kwenikweni achipani cha MCB afuna atiuze chani kapena atitengera zotani panopa pa area 24 market mkati mwa mzinda wa Lilongwe. Tikuyembekezera zambiri mmene amalawi mukuyembekezerera, ifenso kuno tikuyembekezera chomwecho. Ndi Zebron Chilondola amene akufika ndithu chaposachedwa pano kuti timvenso kuti kodi achikulira amenewa akonzekera bwanji. Achilondola takulandirani. Zomwambira mama. Tamba nimwapereka moni kwa amalawi amene akuonani pa Zodiac. Moni tili ku msonkhano. Mwachena. Nangakurani kwa dini. Simungachitire mwina ati. Palibenso kuchitira mwina kwa tsiku lino lalikulu tu. Ndithu. Ndiye inuyo manena kuti mayang'anira maboma angati kodi mchigawo chapakati? 10 ndi mphambu ziwiri. 12. 12. Chabwino ndiye inuyo ngati oyang'anira maboma 12. Tanenani kuti msonkhano upindulira bwanji maboma amenewo komanso maboma onse m'Malawi muno. Icho chuchitika lero nkuti paja tuchokera ku convention msonkhano jaukulu omwe nthumwi zidasankha Dr. Lazarus Maikathe Chakwera kukhalanso mtsogoleri wa chipanichi. Sodasankhire okha adasankhira anthu ambirimbiri amene mukuwaona ku Nsanja ija amene mukuwaona ngati kumpando kuja wanthu onse waja amene adasankhira convention imeneyi. Ndiye nkhani nja kuti lero nkudzoyanika kuti dziko liwadziwe kuti wanthu aja odasankhira umodzi ndo Chakwera waja wanthu ake ndo amene wanthu ake Nsanja ake ndi amene mukuona amene omwayanika pamene paja ono mwayanika ngati mphale kuchita motero ndithu kuti dziko litani kodi liwaone tere pamene paja aliyense achulidwa dzina payekha pamene paja ndithudi mwina tupena nkumadabwa kuti kodi mmene muti muwayanikamo kapena muyambapo kampeni nthawi isadakwani. Hayi si kampeni hayi kodi ife tikadzangu tamba kampeni fumbi limene lidzaoneke lidzakhala loopsa kwambiri. Ndipo ine ngati chigawo chapakati chino mtsogoleri ndekha kampeni imeneyi. Moti apa sitimva china chilichonse chooneka ngati inu muchita mwa kampeni. Hayi palibenso kampeni chifukwa ntchito zochakwera zooneka zokha. Ndi palibenso nthawi yonena kuti ife tikhoza kutanganidwa pano kumachita kampeni chifukwa wanthu aluona okha mmene Chakwera alugwirira ntchito. Ayi tu anthu akuti inuyo ndi othwa pakamwa chabe uku nkungothwa pakamwa kuti mudziyanamiza Malawi inu muti bwanji. Ine tu sinnama munthu une chimene ndanena kawiri chimakhala chomwecho sitisoweretsa pochita ndale ayi chifukwa wanthu ena omadalira ndale za pa Facebook. Ndiye ine mfuna kunena kuti ife Facebook ayi ife timapita pa ground moti nkhani ili apa nja kuti ife tikuyenda pa ground ndesa makhala mukumva masabata awiri apitawa kuti wena afe nayi kunchisi nayi kukasungu tinali kulengo komanso ndapita pana kumchenji tikuwauza wanthu za utsogoleri wabwino wa Chakwera. Ndiye ife Facebook ayi ife Facebook timasiyira anyamata tene unduza tutalowa pa Facebook koma anyamata anunso toyena ali pa Facebook panopasa akutiona ozichita koma amene mulibe nawo ntchito. Iya tino ntchito ozichita koma ife ono ayi kochipani icho amene dakhazikika kwambiri timawuza towana kachita za Facebook ife tipita pa ground. Ndiye nkhani ili apa nja pa ground palibenso usasatizaso ayi wanga moya 12 futi ngambiri achikulire muyitha ntchito kwa chaka chino chokulifumbitu na nkhani ya kampeni ikayamba kulifumbi. Wena ochita za propaganda koma ife tigwiritsa ntchito strategy sidagonjeko ku propaganda nkanthu kabodza koma ife timayendetsa zenizeni chifukwa tikudziwiratu kuti chaka chamawa komanso ndi mmene anthu mmene tikuyendera ife Chakwera lopitiriza lamuliro dziko lino. Nanena ine tiri kuja ku BICC
koma nomwina musanapite umeneko kodi rali ese amanena kuti mtsogoleri wake alamulira dziko lino lomwe lili dziko lake ayi maloto soletsa maloto soletsa wanthu okhoza makamba mmene ungakambire kuti okutolamulira dziko lino koma ineyo ndikuwuzana lero ndipo lero pa 15 musunge tsiku limeneli ochakwera chaka chamawa olopitiriza ndiponso umbono wa zimene zizo wayamba kali kuoneka kodi ino simudamve kuti wena wayamba kali kudandaula kuti ayi mafuna tione kuti ayi nkhani ya kalembera itani ozisinthe amene achatu mmantha kwa olodziwa zina kuti palibe mtsogoleri amene angagwetsa ochakwera kwa oloyendetsa bwino kwambiri muona choncho kuti mmantha ochakwera ndi mtsogoleri amene sangalemba ndi wina aliyense chabwino tathokoza chilondola mwina tamangani pa ground kuti pamene tikudikirira mtsogoleri dziko lino zonse zikhale zili mtimani zikomo kwambiri ndithokoze kwambiri utengo umene nawo ndi umenewo zikomo kwambiri ndiye ndinakamba kuti kuno ku area 24 pansika kumene kuli msonkhano wakulu wa chipani cha MCP sindili ndekha ndili ndi mtolankhani wathu Franklin Ntambalika. Franklin mwina usanayambe kubwera utakataka tapatseka imona malawa ngangodabwa utavumbuluka watulukira pati ameneyo watulukira pati ndekumapo tikunoko tinile chilungamo kuli ntchito yayikulu tikuziwatu matakataka useri kwa basi ndipo ticheza ndi mabigi amene asankhidwa pompano ku convention ya MCP ndi amene tikufuna kuti amalawi awaone komanso mwina awapatse moni ndimene akonzekera kuti ntchito agwire bwanji ku chipanichi pamene akonzekera chisankho amanena adi achilondola kuti kusanja uko kumeneko nkome abweretsa akuluakulu amene adasankhidwa akuti akwayanika kwa Malawi ndenda timuchita mwamphalemphaletu chabwino ndenda kuona kuti uli ndi mwadasankhidwa wachiwiri ku chipani cha MCP mwenso ndi speaker wa nyumba ya malamulo mwina tacheza nawo a speaker ndathokoza kwambiri zomwe kwambiri amene ndi Melipa Chikuduli mene amafotokozera amene wandithu tili ndi speaker wa nyumba ya malamulo muyang'ane amalawi akuonerani pakali pano akudalirani achipani kuti mutha kutsogolera chigawo chakumpoto pambuyo pachakwera poyamba mwina kungowapatsa moni congratulations zikomo kwambiri ndimangoti ndikonze chipani cha Malawi Congress Party chimakhala ndi ma president ndi ma vice president silimaka vice president wa chigawo koma wakhala vice president ngati ine vice president oyamba Maisibiki Mia vice president wa chiwiri ndeti tonse Maisibiki Mia ndine ndife ma vice president adziko lonse osati tonse azimayi chipani cha Malawi Congress Party chabwino apatse limoni amalawi komanso kuti udindo daulandira bwanji zikomo kwambiri ine ndimangoti ndikupatseni amalawi nonse moni komanso koposaposa ndiyathokoze a president ndi madelegate onse achipani cha Malawi Congress Party chifukwa chondikhulupirira kuti angandipatse udindo umenewu kuti ndikatumikire ngati vice president wa chipani cha Malawi Congress Party chaonetsa kuti ndi chipani chimene chikutilemekeza ife ngati azimayi chikuzindika kuti azimayi ifenso tingathe sikoyamba anayambapo ndipatsa speaker kanali koyamba chipani cha Malawi Congress Party kupezeka chili mboma ndikuyikaso speaker wa chizimayi vice president pano oyamba nzimayi kusonyeza kuti utsogoleri wa president Dr. Lazarus Makape Chakwera ukuzindikira kuti azimayi ife nafenso tingathe ndiye ndathokoza president ndi madelegate onse chifukwa chondiyenereza kuti ineyo ndingatokhala vice president wawo wa chipani chokoma cha Malawi Congress Party otsatira chipani cha yembekezere zotani pamene mukutsogolera amayi mchipani chimene cha MCP zikomo kwambiri iwo ayembekezera kuti ife ngati azimayi amene tili ma vice president tipereka support yonse ku dziko la Malawi komanso kwa president pogwira ntchito imene tithandize ife kuti ngati chipani tikapitirize kulamula komanso ngati mamembala athu a Malawi Congress Party akathe kudziona ife tigwira ntchito chifukwa tikudziona kuti boma ndilo mweri koma kuti tipitirize kukhala kuti boma ndilo mweri ife ngati azimayi tipereka support kwa azimayi anzathu a president imene akupanga ma programs okomera tonse azibambo azimayi achinyamata ife tizionetsetsa kuti pa ma policies onse amene boma likupanga mmene chipani chikupanga azikhala okomera kwambiri ife azimayi chifukwa tilipo 52% ya population ya Malawi muno kusonyeza tilipo ambiri and that's why ife tikufunika kuti tipereke support ma policies kandi manifesto kazina zili zonse zimene zikufuna kupangika mu boma ife tizionetsetsa kuti agenda ya azimayi ili patsogolo kodi ndikumamva chilipo chimene jiya boma ndilo mweri nanunso mwachula pano kuti boma ndilo mweri mumatanthauza chani tikutanthauza kuti 2025 tikupitirizaso ndi MCP
siri kusinthaso boma mwina ndinenenso mchitumbuka kuti boma ndenilili pali zifukwa zimene anthu akumanena kuti boma ndenilili mupite kwathu kumpoto mukaononena kuti pa zaka zonsezi fodya amagula mitengo 80 cents 70 cents pano fodya akugula pa $3 $4 anthu akumudzitu chimene amafuna kuti akamati empowerment amafuna zimenezo kuwathandizira kuti suda azikhala opempha kwa ife si zimene akufuna kuti ziyathandizira kuti paokha adzitha kuziyimirira president wabweretsa zimenezi mitengo yabwino kwambiri president wabweretsa ma mega farms chimene chithandize kuti dziko lino lithandizike kupanga chakudya mokwanira kuti njala ichepe komanso zithandiza kuti zitha kulima zambiri zimene zitha kumabweretsa forex imene tikuisowa Malawi. Chabwino mwina ngakhale mwarelo kuti chipani cha Malawi Congress chikutumikira Malawi bwino komabe Amalawi ena ali ndi reservations akuti ali ndi nkhawabe magawo wena kuti azinthu sizikuyenda inu mukugwirizana nawo nanga muchite bwanji kupita chitsogolo? Of course by moyo wa muntu sitinganene kuti chilichonse chi 100% mwina ndi mwina mmakhabe kuti muli mavuto ndipo chimene president akupanga sakukhala pansi akudziwa kuti muli ndi mwina chimene mufunika kuti tipitize kugwira ntchito monga mukudziwa dziko lino lakumana ndi mavuto ambiri kunali cyclone kunali kuli zankhondo kunali covid kunabwera jira laposachedwa zonse zija zikupangitsa kuti economy yathu izikhala ngati kupeza mavuto ambiri koma president sakugona ngakuyesetsa tikunena pano nkhani ya njalayo kuti ambe kupanga provide chakudya kwa anthu amene sakupeza zakudya komanso nkhani ya forex kuvuta foti ife ngati dziko tikupanga import zinthu zambiri koma zimene tikugulitsa kunja ndi zochepa and president kufuna kulimbana ndi zimenezi mupeza kuti akulimbikitsa kuti tisamangolima chimanga chokha chakudya tilime ntedza tilime soya mupeza mtengo wa tedza chaka chino wakwera kwambiri anthu kale ntedza amalima kuti nsinjiro za ndiwo pana kumwalima foti chinthu choti chingabweretsa ndalama and president wants kupanga push zimenezi fuka ndi zimene zili chotse mu mphawi zimene zili chotse mu mphawi si ma handout zimene zili chotse mu mphawi ndikulimbikira mukupeza pana kunenanso za ma mega farms the president sakuona chabe subsistent farmers akuchoka pamene pachakaonanso ma farmers akuluakulu chifukwa ndi amene angathandize chifukwa iwo amalima ndi machine amapezeka kuti zimene amapanga produce per hectare zimakhala zambiri andi tikapitiza ndi zimene zija zithandizira kuti nkhani ya njala ithe Malawi lole ichepe ndiye akunena nkhani za irrigation chifukwa choti pano tikangodalira mvula yokha zikuonetsa kuti ikumatipangitsa ikumapezeka kuti mwina sina kugemo kwanira zimene zikupangitsa unena kuti zipeze kuti tinjinjala osati foti Malawi sakulima osati foti boma singathandize fertilizer koma chifoti mvula yavuta kusonyeza kuti nkhani ya irrigation ikhalanso sizofunikira ndeti inde muli mwina ndi mwina mudeni mudakali mavuto monga mwa moyo wa wina aliyense sunganena chinthu siji 100% koma president akuyesetsa ndi boma lake Chabwino mwina uthenga womaliza tisanasiyane ndikudziwa kuti mukuyenera kuti mukalandirenso president akamabwera uthenga mwachidule chabe kwa Malawi amene akukuonerani masana wanu. Ine uthenga umene ngapereke ndionera kuti Amalawi tiye tisabwerere mbuyo ena amene afuna kubwera lero anationetsapo kale ngati komine ndikunene ni mwina anthu akugona tikanena quota system amatizunza kuti quota system inafika pa primary school tikanena amanena kuti they can do without the north ndeti saiwale zimene za Malawi lero sisaoneke ngati zokoma koma sote ntipitirize kupereka support kwa president athu president amene amatha kutimvera tikamatha kudandaula zinthu akumamva president akuyesesa kupanga zimene angapange zithandize ndikudziwa chaka chino ambiri achalira kulima inupitizani kulima kwa president wathu akuyankhulana ndi anthu amene amachilimira fodya cholinga afunena kuti feyo achigule bwino fodya ndi ine ndikukuwuzani kuti tentipitirize kusapota chipani cha Malawi Congress Party ndi president athu Dr. Lazarus Makafe Chakwera boma ndenelili Chabwino ndatokoza amenewo ndithu ndi Catherine Kotani Hara yemwe ndi wachiwiri woyamba wamtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress iwo ndithu anasankhidwa limodzi ndi amenewa Maimia chabwino olemekezeka takulandirani ndatokoza kwambiri tiyamike poti madzacheza ndi chipani chimene chikubwerera mboma ndipo chimene chiwine chipani chimene chindi Dr. Lazarus Chakwera yekhaya amene angathe kuwombola dziko mwachipatsa kale voti ifeta wina kale
siza mwana tawina kale fa ndife tokha amene malo mokupha maubino tikuwamangira zinyumba malo movutika ndi banja lanja uju tikuwasapota mwamva ndife tokha amene anthu akumpoto timawuza kuti ndino amalawi ndipo tilibe tsankho ndife tokha amene malo mwauza anthu akulowa shire kuti ndizinyama alibe ntchito ife tikuti ndi amalawi ndife tokha amene tikugawa chitukuko kaya muti misewu isi nsanja tuchitipa likoma tu mchinji kuchitika mulilongweli chituluko chake chimene chimukambira kuna kulikonse pitani mukamati muyende pito blanta muvutika kudutsa mchewu muvutika kuti mudutse kuje kumaka uko kulikonse tikuyika nsewu chifukwa tikudziwa kuti izi ndi ndalama za misonkho ya Malawi akuyenera wina aliyense apeze chithandizo sizangongole ndi misonkho yathu ndi ngongole ija imapangidwa service ndi misonkho akuluakulu misewu tikumangira ndalama zina za misonkho za ngongole ndalama zina za misonkho koma kuti achakwera athe kupeza ngongole timadalira kubweza misonkho ya Malawi nde wina aliyense from Nsanje tuchitipa kaya munena mchinji tulikoma akuyenera kuonapo kuti iye wapeza chani ende ndife tokha ife simudzamva tikutukwana anthu akumpoto simudzamva tikutukwana anthu aku south fa tikudziwa kuti chitukuko ndi ndalama zawo kugwisa ntchito ndalama za Malawi chabwino akabwira munatenga benthawi mwadzangodzambatuka pamene akupatsani udindo umenewu ku chipani ngati mneneri wa chipani cha MCP kodi mumapanga kapasipasi anthu amatapo kuti akabwira atulukira pati kapasipasi iyayi zimene zimachitika ngati unagwirako ntchito ku chipani akukudziwa palibe vuto anthu awa amandidziwa ngakhale ndakangopanga announce in 2 minutes zidakateka chifukwa choti akudziwa ntchito imene ndinagwira mbuyo number 1 number 2 Malawi Congress Party ifuna ulowa boma nthawi yomazenga milandu nthawi yomasewera ndi anthu tilibe ife boma ilili sitingalole kuti litipitirire nde aliyense amene ali player tikumulandira tinene kuti kampeni yayambika apapa ngati chipani akulu kampeni munthu kamafusira mkazi umanena kuti ndidzafusira 2 minutes to 2 pajammalero kuti ayi mundipatse kayi wiki tiganizire ka aya masena amene tipanga ukongresi ifeyo panopo katiwaona Malawi ayamba kale kukudzani siuja tinali kumaka kuja kwabwera train yabweretsa diesel nkhani imene sinachitike zaka 41 mwamva bwanji mafomu akuti chakwera imweyo achita kuyiuza DPP kuti msabweretsa dzapanga kampeni kuno after all hatukwana kuti ndizinyama ndeife tikuti msadandaule samasiye inu simwezatu kwana anthu tikatukwana bwanji pameneyo ndi mabwana athu constitution yathu timanena kuti ukakhala pa mpando it's in trust of Malawians ndeife sididzasiya kulemekeza Malawi mujanenenera president athu ku convention bwana wa chipanichi ndi munthu wakumudzi taona zipani zina zachoka mu Tonse Alliance tinene kuti Alliance jedakalipobe kapena mwasananoka ngati MCP mwina mukungomva anthu amene akumatsanzika kuli ena saulowa lero limungoona ndezimene tikukuzanizo ndezimene tinenazo tidakali ndi anthu ali mu Alliance alipo kwambiri mupite mukafunse paja kunali zipani 9 tili ndi zipani ndithu over 5 zidakalipo musasokonekere ndi anthu amene asankha kulimbana ndi Amalawi asankha kuti safuna kuthandiza Amalawi falifeti chipani chokhacho chimene tikutenga chitukuko cha Malawi ndikuchika pa mtima chakwera sakugona wapita ku Mozambique kukakambirana nawo kuti tipatseni train zipatso zake ndi zimwazionazi ndengati kuti chipani chimene sichikufuna chitukuko sichifuna kutukula Malawi sitingamange zingwe ndo masuka akaime paokha zipanga zawozo ngati afuna kujoyina tizipani ta family kuti azikasonkha mimemo yakubanja apange koma sitikunyoza zipani zina zakulu ndi za family ndi za chimwene ndi za abambo anga zina akuti ndi zanga ife ndife tokha amene tili chipani chafuko yes osati chakubanja ayi akulu ngati anthu mufuna kukathandiza kusonkha nawo mimemo ya pabanja kupanga banking konde sitiletsa apange pomaliza kuona 2025 akuoneka kuti akuopsa 50+1 simdaneneletu pa nthawi imene mudachitisa msonkhano posachedwa apa kuti muchite mgwirizanonso zikhala bwanji ndi imene mwayendera ulendo mgwirizano utheka mwachidule chabe ndipo utheka kwambiri ifeyo tinene pano ndife okonzeka kuyenda tokha
ngati tili tokha amene tikufuna kuthandiza Malawi sitidzagwira anthu pakhosi, koma kwa amene akufuna kukhala nafe motsogoza Dr. Lazarus Chakwera ndikumayika umoyo wa munthu wakumudzi patsogolo. We are open, tilibe vuto. Ife sitili pano kuyambana ndi anthu, tili pano kunena kuti tiyike madzi m'mudzi, tibweretse chakudya kumudzi, tiyike misewu kumudzi, tiyike ndalama m'matumba mwa achichepere, tikonze nkhani za umphawi pa Malawi pano motsata Malawi 2063. Koma zonsezo tsogozedwe nda Dr. Lazarus Chakwera amene akuona kuti zimenezo akutha atipesi ndifo konzeka ziko amene ndi Dr. Jesse Kabwera mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP. Nkhani ziliko kwavuta ndimafotokoza kuti akabwera anali munthu amene kuwadziwa ndale zawo, amakhala munthu woti ayi akakhala pamalo anthu amadziwa, amakhulupirikaso koma akakhala chipani koma apapa angodzamakhulupirika. Ndipo mene amati aya wasankha ngati mneneri wa chipanichi ku convention anthu ena ankatamba kuti kampeni akana akachitira kuti ndekuti ndiwokondedwa mchipanimo zikungoonetseratu chifukwa atachoka nkubwerera mwina ena akanakhala kuti ayamba kwakayikira, koma powasankha udindo wakulungati umenewo zikuonetseratu kuti anthu mchipani ali nawo chikhulupiriro. Ndi nkhani yabwino ndithu kwa Jesse Kabwera, tikuyembekezeranso kuti mayi ameneyo amaoneka akakhala pamalo amagwira ntchito. Unawafunsa achilondola kuti kodi ayamba kampeni anankha kuti akuti sinayambe lero akudzangu adziwitsa mamembala achipani kuti adindo aja anasankhidwa ku convention, sinanga convention sakanafika onse achipani. Adindo aja ndi awa abwera ndi adindo amenewo ali nsanja yawo kutsogoloko kuti powaonetsa zisavute Amalawi awadziwe kuti awa ndi mkulu wa Chinyamata, awa ndi oti adziona zolankhula, awa ndi oti azipanga ntchito zosiyanasiyana za mchipani. Ndi manena kuti mayi Jesse Kabwera anthu adakhulupirira, komanso ndi mayi amene mbuyo mutaona ntchito zake akakhala mchipanimo kuti amagwira ndithu ntchito mwina chifukwa chake anthu adakhulupiriranso kwa asankha pa mndomene. Komanso posachedwa apa tinayankhula pa Zodiac ndi expert amene amaona nkhani za ndale ndi zina zotero, ananena kuti zipani zambiri ku convention zikuoneka kuti zasankha ndithu amayi maudindo akuluakulu, zimene zikuonetsa ngati mwina 50-50 kampeni imene imaonekabe kuti kutivuta tukuyenda motsimphina mwina pang'ono itha kukwaniritsidwa. Ndiye utha kuona kuti vice president wa chipani cha MCP ndi mzimayi. Mayi Jesse Kabwera anabwera apa ndi mzimayi komanso maudindo akuluakulu. Ndiye nkhani imeneyi mwina kuzipani zina zimene zatsala zomwe zinapita ku convention ndi nkhani yoti ayiwunike bwino kuti amayiso azioneka kuti ali patsogolo kuchita zinthu zosiyanasiyana komanso kuwakhulupirira ndi maudindo akuluakulu mchipani. Komanso mafuna ndingonena kuti kuno ku area 24 mmene padzadzira pa ground pano nafunsa tikodi anthu amwachoka nawo chitipa kapena pajandale amakatenga anthu malole kumabweretsa pamalo nthawi yake ndimakhala ngati imeneyo. Nthawi zina chichewa chabwino timati chinyengapo zidziwekha kumadzinamiza. Mafuna nene kuti akuti iwo zimene zozowa sakupanga, koma tinaonanso kuti pali ndithu agule wa ingoma amene wandangoni amene achokera ku Mchinji, zomwe zikuonetsa kuti mwina chipani chimenechi chilidi maboma onse a dziko lino. Zikuonetsa kuti iyayi achingoni nga MCP, achichewa nga MCP, ndale zimene zikufunika malimbikitsidwa m'Malawi muno, osati ndale zomati iyayi inepoti ndine wa chiyankhulo chakuti ndiye kuti ndine wa chipani chakuti. Ndale zimenezo sizingatipititse patali, koma kuona kuti pali kusakanikirana kwa mitundu ku chipani cha MCP ndi nkhani yabwino. Ndawava akabwera akunena kuti nthawi yofunsira ati mkazi palibe yoyikika ya kuti thukoloko ndiye mbwera zakufunsira akuti ukangokonza kuti uyo ndankonda umathamanga mwambi ndakuti amayankha kuti ndikuti atile mwayamba chani ayamba kampeni amavomereza kuti ino tisachire kuimba belo ingona ndi zimene zikuchitikazi ntchito tayamba amatanthauza chonje sunthira kuno. Ndimati nzikufunsa kuti msonkhano umenewu poti ndi wachipani ukuyembekezera kuti nkhani zimene zingatuluke sizifananako ndi za kampeni. Ndimati nzikufunsa kuti kunakusungira funso iwe ngati mtola nkhani wathu kunoko ukuona bwanji nkhani tingatine zoti kampeni zimenezo zitha kuchitika pamudzi pano.
apa tisaname kuti ameke aja amangokhala ngati kungoyika ngati maofficial kuti azipani zitsakwamba kuthamanga koma zipani kumakhala kuti zamba kale kutani kupanga kampeni kapena misonkhano yokopana ndeti zione lero ndi zomwezo ndi kampeni ndithu yomweyo komanso ndikuona apa ndithu mzanga Melipa kuti akuluakulu afika akuluakulu ngati talandira amenewa kenaka upitirize chabwino pakhale kusuntha malingana ndi mmene zinthu zilili silangati akamabwera apresident pamachitika zambiri titero kuti mmene zikuonetsera ndiye kuti mtsogoleri wa dziko lino tsopano wayandikira pamalo pano akafika mu ground lino kapena mbwalo limene tili tikhala tikumva ndithu chizindikiro chokuti pa dziko pano pafika mtsogoleri wa dziko pamalo pano amene posachedwa apa akhale ndithu tikumuona mbwalo lino la area 25 area 4 ma area adayandikana koma area 24 kunsi amene aliwo ulemu kwambiri njovu zimene tione malo ano pano pangwenya primary school pali munthu wadzauleni munthu wamsangali mbati Dumba kuimba monyadira kwambiri komanso achinyamata kumeneko ndithu tipangeko lido tipange za 2025 alinso malo ano kudzatsimikizira ndithu mamembala a chipani kuti mfumu yaikulu Moses Kunkuyu komanso ndaona paja timayankhulanso ndi nduna yona za maiko akunja komanso ndaona nduna imene imaona nkhani za madzi pali nduna ndithu zochuluka pabwalo lino kudzachitira umboni kapena kuti kudzatsimikizira mamembala kuti ifenso ngati akulu anu mchipani chino ife amene tili ku nduna tili nanu limodzi inu mamembala a chipani cha MCP ndi msonkhano umene tikuyembekezera zambiri koma mwina sitinganenereni manja mwamba kuchita welcome president a dziko lino manja mwamba mwachimwemwe pamene mdumba azikuimba mwapansipansi tilero ndithu kuti welcome chakatikati pano pa Ngwenya primary school azimayi ndithu kuyala mbali mwa msewu SG alichakumeneko kutsogola kuvina monyadira komanso kuyimika manja mwamba kunyadira kuvina anthu akuvina tingangoti mmene ayimverera kuli masitayilo amene ayimverera sizikulondolozeka bwinobwino kuti ayi mwina kuvina koyene wadziko akufika pamalo ano kuvina koyenera nduku iyayi ndithu alesa akungovina kuonetsa chimwemwe chake chisangalo chake mukaona mchithunzimo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makape Chakwera afika pabwalo lino la area 24 mkati mwa mzinda wa Lilongwe afika ndithu kufika ndi akuluakulu komanso achitetezo monga mtsogoleri wa dziko zikuyenera ndithu kukhala choncho akafika kusanjaku tikhale tikuona kuti zikhale zitenda bwanji koma zachidziwikire pakhale nyimbo ya fuko lathu pamalo ano chifukwa amene ndi mtsogoleri wa dziko komanso malinga ndi dongosolo lomwe tili nalo apa pakhala
zochitika zosiyanasiyana, magule zolankhula, pemphero, komanso tikuyembekezera kuti tikhalenso tikumva kuti kodi msonkhano woyamba wa chipani mtsogoleri wa dziko lino alankhule zotani kwa mamembala a chipani cha MCP. Tsopano tikuperekeni kwa omwe akuyendetsa mwambo umenewu omwe ndi olemekezeka Deus Gumba malinga ndi apa zikuonetsa kuti amenewa ndi amene akhale ndithu akutsogolera mwambo uno. Ndiye nthawi ina iliyonse tikuperekeni kuti amenewa akhale ndithu akutipatsira zonse pa bwalo lino pamene tili. Mzanga mtolankhani wathu Franklin ndimanena kuti pano tikuyembekezera zambiri ndithu pamene mtsogoleri wa dziko lino wafika ifa zochitika zambiri. Ndiye malinga ndi programs zimaoneka kuti Agumba ndi amene akhale akutsogolera mwambo umenewu, koma ifika pamene ndili pano sindikutha kukaona bwinobwino kuti ayima pati kwa nsanja zachuluka. Ndiye tiapereka ndithu kwa amenewa, tikumva mawu kuti akulankhula ndithu ali chakuseri ndinati kumanzere kwangaku ku high table kumene kuli mtsogoleri wa dziko lino Deus Gumba atitsogolera pa zonse zomwe zichitike pa bwalo lino la area 24 kunsika kulilongwe kumeneko kumene ground lonse ladzaza ndi makaka a chipani cha MCP. Tikuperekeni kwa Agumba. Obanda chilango ni msanga Obanda. Bwana President Mungu otimvetsa tsiku la lero kwavuta anthu mchimwemwe ichi pamene patukira njovu sinthu chapafupi yayi. Ndi ulemu wakulu umene tapatsidwa mafumu onse kuzungulira pamenepo kuzungulira zikoma kwambiri kumadzi, zikoma kwambiri zolefula kuthekera kwa dziko odalitsika, zikoma kwambiri a president kuyimirira kuchita ulemu ndithu, ulemu umene talandira kuno alibenso kuchitira mwezi koma kusintha kolero adafunika mtsogoleri woona mtima. Zikoma kwambiri Abanda, tithandizireni mizimu ituluke gule kwawo zikoma kwambiri tipereke njira gule kwawo mafumu tithandizireni gule kwawo ndithu gule kwawo mizimu ibwerere zinthu zonyalitsa kwambiri chimwemwe chimene chili malo ano. Zikoma kwambiri mizimu ibwerere kwawo. Zikoma kwambiri achinyamata tichite bata pamene mizimu ikubwerera. Ndikupemphani nonse aliyense akweze manja onse awiri mmwamba kusonyeza chisangalalo. Tichite kwacha kuti tiyambe programu yathu muzonse kwacha. Achinyamata akuluwana tithandizireni. Zona ati boma ndilomweri siti kusintha yayi koma tichite bata. Zikoma kwambiri Bumba tipezepo khala tiyambepo programu yathu msanga nthawi sili mbali yathu. Tichite dzanja mwamba kwacha. Achinyamata timvere kwa ine dzanja mwamba kwacha. Dr. Chakwera ululu wadzuwa kwana ophunzira pasi pa mtengo akudziwa bwino mchifukwa chake kunaliko saputa kuti anyamata tithandizireni chimwemwe inde chadzadzatsaya koma titsalenso ndondomeko monga mene zinthu zikuyendera malo ano.
chizindikiro cha Malawi Congress Party timamba ndi kwacha. Tanena kachikena dzanja mmwamba. Kwacha. Kwacha. Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Nanga tikatiboma. Tikatiboma. Zikoma kwambiri bwana State President komanso mama First Lady. Tisanambe zonse tiyambe ndi pemphero kuchokera kwa Sheikh Kadango amene amachokera ku mzikiti wakuno kungwenya. Sheikh Kadango, nthawi yanu titsokozeni ndi pemphero. Zikoma kwambiri bwana State President. Bismillahirrahmanirrahim. Mdzina la Mulungu mwini chisoni mwini chifundo chosatha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuyamidwa konse ndi kwa Allah mwini chifundo mwini mtendere. O Ambuye Mulungu, tikupemphani nthawi ino pamene tikuyamba programu yathu. O Allah, mukhale nafe ya rabbil alamin. O Allah, apatseni mtendere komanso madalitso ochuluka a president athu pamene abwera kuno ku 24 kudzationa ya rabbil alamin. O Allah, tipatseniso ife zabwino zonse ndikuti ife tipereke sapoti yokwanira kwa president athu ya rabbil alamin. O Allah, apatseni chilimbikitso komanso apatseni kuthekera pa ma programs awo amene a president akupanga komanso kuti akwaniritse malonjezo awo ya rabbil alamin. O Allah, munthu ndi wansanje, choncho tikupemphani Allah kuti mutichotsere kaduka ya rabbil alamin. Monga mmene munapangira mbuyomu pomulenga Adamu, ndipo munawauza angelo kuti ampembedze Adamu, koma ngelo wamkulu anakana kumpembedza Adamu chifukwa cha nsanje. Lero linonso o Ambuye Mulungu, ansanje alipo, choncho tikupemphani Allah kuti anthu amenewo apatseni kumvetsetsa pa nthawi ino ya rabbil alamin. Azindikire kufunika kwa utsogoleri kuti lero lino president wathu ndi amene akutilamulira ya rabbil alamin. ربنا غفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. Bwana State President, muthawi ino tidzalandiranso pemphero kuchokera kwa Apostle Brian Nyirenda kuchokera ku Christ Connect Family Church, nawonso atipempherere. Zikoma kwambiri. Tipemphere. Olemekezeka ndinu Mulungu wathu, Mulungu wokhala kumwamba, wolenga dziko lapansi ndi lakumwamba. Litamandike tsiku la lero limene inu munalikonza kale kuti tsiku la lero tikhala pano. Inu ndinu Mulungu amene munatipasa president wathu Dr. Lazarus Makathi Chakwera kukhala president wa chitukuko, kukhala president wa masomphenya. Inde tikukhulupirira kunena kuti palinso anthu ena amene anadalisika ndi mizimu yosayamika, olo mutapasa maso folo iwo sadzaona chitukuko, sadzaona nkhani yabwino imene a president athu akuchita.
inde ndikukumbukira Yesu anamuuza Herode kunena kuti atalandira uthenga kunati uchokepo pano, ananena kuti mukaiuze nkhandweyo sindichoka pano, siku la lero la mawa ndili nalo ndikhala ndikugwira ntchito. A president athu Dr. Lazarus Makathi Chakwera alipo kuyambira chaka chino, chaka cha mawa ndi 2030 akugwira ntchito. Ife ndife amene tifuna tiyamike pano zonse zabwino zimene akuchita. Taona misewu ya makono, misewu yopingana imene kalelo kunalibe, tala wamphamvu osati woyepula uja. Siku la lero inde ngakhale amene akususana nawo sakuyendanso misewu yake yomweyo. Ambuye mlemekezeke, mtamandike, ndinu Mulungu inu wamphamvu. Mwatipasa president wamasomphenya, ndipo ife tikuona nyenyezi ya 2063 ikuwala. Malawi watsopano akuoneka mu dzina la Yesu Khristu. Dalisaniso atsogoleri athu Nase Tembo komanso SG amene alipo mpano, Honorable Richard Chimwendo, adaliseni chifukwa nawonso ndi ndambo mozimira moto. Mulungu wathu wakumwamba mlemekezeke mu dzina la Yesu Khristu. Amen. zikomo kwambiri ashehe komanso abusa athu, zikomo kwambiri. Ulemu Your Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President okondeka wa dziko lino. Ulemu Mama Monica Chakwera, a First Lady Mama wa fuko la dziko lino. Your Honor Ulemu Mama Catherine Godani Hala, amene muli First Deputy President ku chipani chathu, komanso nomwenso ndinu Speaker ku nyumba ya malamulo, komanso MP. Ulemu Honorable Richard Chimwendo Banda, Secretary General chipani cha Malawi Congress Party, komanso nduna yoona za mafumu ndi chikhalidwe chathu. Ulemu olemekezeka Nase Tembo, MP wa dera lino, komanso nduna yoona zakunja kwa dziko lino. Ulemu nduna zonse za boma zimene zili pano, komanso achiwiri kwa nduna. Ulemu a Regional Chairman chigawo chapakati, Honorable Patrick Zeblon Chilondola, ndiodiera nkhani yakwera mtunda. Ulemu Honorable Alfred Machumbuza, amene muli District Chairman wa Lilongwe Urban. Ulemu ameya amzinda uno wa Lilongwe, Councilor Esther Sagawa, amene mulipo mulandire ulemu komanso makansala wena wonse. Ulemu ma MP ndakuonani mulipo ochuluka kumazereko, landira ulemu umene muliliko ma MP amtauni komanso ngakhale dziko lonse. Ulemu a Senior Chief Tsabango, amene muli nafepo mpano, malira chinthu cha ulemu kwambiri kutionetsera ulemu okulu kuti pamene President bwana wathu afika pano Dr. Lazarus Chakwera, koma mpakana ndithu mizimu yafika potera kutulutsa njovu chinthu cha masewera iyayi. Ulemu amene matipempherera Shehe Kadango, komanso Apostle Brian Nyirenda, komanso abusa ena ndi ena amene ndaona pano kuchokera ku CCAP ndi mipingo yosiyanasiyana. Ulemu maifu athu kumene muliliko ndakuonani. Mapadera National Executive Committee ya chipani cha Malawi Congress Party, kulikulu la chipani ya nyunyu kumene muliko kumazere kwanga, mulandire ulemu a Regional Chairlady Mama Wende na Lumo mulipo mpano, komanso komiti yonse ya region, district committee, constituency yonse, amayi ndabambo. Tendire kwacha monga muchatichitiramu, dzanja mmwamba, dzanja mmwamba, kwacha kwacha
Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Nanga tikati boma. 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 Bwana State President. Zikomo kwambiri achinyamata. Pamenepo tikuyendera limodzi ndithu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri achinyamata kulwana. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Bwana President, ndati ntero kuti madzulo ano ntchito yanga ndiyochepa koposa kwadzutsa anthu oti akulandireni malo ano. Koma asanatero mawu amodzi okha. Bwana President, msonkhano wa lero tinawukonza ndi zina kapena kuti mutu woti dzuwa salozerana. Chifukwa chani tutero bwana? Pali zifukwa mwamva nokha Malawi apa akuyankha kuti boma ndi lomweli silikutani kodi. Bwana President, chifukwa chani anthu akunena zimenezi? Bwana, ntchito zanu komanso mtima wanu ndi umene kuwapangitsa Malawi awa kuti sakupita kulikonse koma ali pambuyo panu nganga. Mtima wanu Bwana President osasankha. Inu munalamula ku nyumba ya malamulo kuti kumeneko ikani ndalama zokwana 200 million constituency yonse, kuchitipa kuja kulikoma kunsanje kuphalombe kulikonse ndalama imene iliko. MP amene akanika chitukuko sivuto lanu Bwana Chakwera iyayi. Bwana, mbuyo muzimachitika tili ku nyumba ya malamulo ma MP ena okha umalandira funding, koma ife tinali otsutsa ndi imeneyo sizimachitika yayi. Koma inu Bwana simukusankha wina aliyense yayi. Tikakamba za misewu Bwana ndiye ndi mmene tunenamu. Uyu anabwera zaka 5 zapitazo akabwera mu Lilongwe, akapita mu Blantyre, akapita mu Mzuzu, alusokera. Timati ntero kuti atola nkhani nthawi zina azilemba komonga achilungamo. Nkhani ya nyumba za polisi, nkhani ya nyumba za zathu achitetezo, kumalemba nyumba 300 Chipongwe. Ngati ali bomboni tiwatenga Bwana ikatapala pitizungulire nawo akaone nyumba ma 1000 amene tikumanga. Tikakamba nkhani ya magetsi ni mbiri yakale, ma blackout adatha chifukwa cha inu Bwana. Pali jewa pali mawu amati msulizo unayenera galu. Munthu oganiza bwino amafunika aziyamika zimene mzako akuchita. Zinthu akuziona akugwitsa ntchito ndi omweyo. Misewu akuyenda momwemu koma kumasankha mdima sichilungamo chimenecho iyayi Bwana. Bwana President, masiku apitawa munapita ku Mozambique kumeneko munakalandira ulemu wakulu, anakupatsani doctorate degree ya ulemu. Chinthu cha pafupi chimenecho. Mutachoka kumeneko Bwana munapitirira upita ku Rome, ku Vatican. Pa dziko lapansi pano muna mu Africa amene anayendera koperete wa ku Rome ku Vatican simukakwane 5 Bwana. Ukagwira chanza ndi papa ma president of 5 mu Africa sangakwane Bwana. Ulemu okulu munapitirira kupita ku Germany, pobwera kuja tamva kuti kubwera masitima pa nyanja yathu ya Malawi. Masitima aziyenda ngati mamini basi uchoka kulikoma amabwera kuno. Pomaliza kuti ndadzutsa gogo ndimati ntero kuti pachiyopa limawu amati mzakaka kuti konzi wasoma mti bwanji. Mzakaka kuti konzi wasoma mti bwa. Bwana, pazimene mutichitirazi Amalawi tamanga chimodzi, wina afuna asafune chaka chamawa mupitirira. Ndima ameneyo mundilole Bwana ndadzutse asinyo chief Tsabango munake mtunda uno kuti akulandireni ngati kuno kubudira lawo Bwana. Zikomo kwambiri sinyo chief Tsabango, nthawi yanu. Zikomo kwambiri.
Poyamba ndipereke ulemu kwa inu a president ya dziko lino la Malawi, Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ulemu kwa inu mai athu a Monica Chakwera, a first lady ya dziko lino la Malawi. Ulemu a secretary general olemekezeka a Richard Chimwendo Banda. Ulemu a speaker a nyumba ya malamulo a Godani Hala mai wathu. Ulemu nduna zonse za boma muli kuno ndi achiwiri anu. Ulemu bwana Chilondola, regional chairman mu chigawo chino chapakati. Ulemu a MP adaya lino mai Nase Tembo amene ndi nduna yoyang'anira za ubale wa Malawi ndi mayiko akunja. Ulemu magogo anzanga kuja amene mwabwera mutamva kuti Chakwera president ya dziko lino ali pano pa Ngwenya ground kudzapereka moni ndi kudzaona anthu awo. Ulemu wanu magogo. Ndikudziwa pali anthu ambiri oyenera kupereka ulemu, koma mundimve kuti ulemu khale m'malo mwake molingana ndi nthawi yake. Bwana, pano pa Ngwenya primary ground ASG RC andivomereza pofuna kukulandirani ndi manja awiri pano pa ground ndi manja awiri. Bwana, mukhoza ona nokha mmene anthu abwerera. Bwana, anthu awa abwera kudzaona mwana wawo, abwera kudzaona mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Ndiye ndinu muli apano. Anena mutu wa msonkhanowu kuti dzuwa salozerana. Bwana, inenso ndingonjezako pang'ono okumba fulu sapupuluma. Bwana, pokulandirani pano pa Ngwenya primary ground, mumve kuti ife kuno kuli Longwe tilosangalala ndi okondwa pa ntchito imene mukugwira m'Malawi muno. Bwana, pamene mudatenga udindo wa president dziko lino, pa ntchito yanu mwakumana zambiri m'Malawi muno. Koma Bwana, mukamayenda mupita ngati kumsuma kukasumira dziko la Malawi kuti anthu asavutike. Bwana, pachichewa timatero kuti ukapita kumsuma sudyera komweko, mubwera nazo zinthu kuno. N'chifukwa chake tiona misewu imene inu ndine amene sitinayendeko. Bwana, timaona ngati mchingwe chopindapinda kwa malitala. Bwana, zimenezi zinthu zoti tikamakhala zoti zikuchitika ndinu pena zimakhala ngati maloto umadzuka sokutulo kuti kodi nzona paja ndakatutsapa. Bwana, chimenechi ife tikufunira moyo wabwino ndi thanzi pa zimene mukuchita m'dziko lino la Malawi. Ndipo pitirizani, anthu awapitiriza kuthandizani ntchito. Nduna izi sinduna zamasewera zimene muli nazo. Bwana, pakuthokozani pomwepo pali ntchito zambiri zimene dziko la Malawi mukuchita. Mwayamba kale mtukula pakhomo. Bwana, pitirizani anthu ngambiri ntchito imeneyi. Pali thandizo limene akuliona kumene mupita ukasuma zimenezi, kasumeni zambiri kuti Malawi zimenezi zakwanire. Bwana, poona njala m'Malawi muno imene ilipo, mwakhala ndi nzeru zokhazikika mkamayenda, mwayikako mkoti maweka famu kuonjezera pa subsidy imene m'Malawi muno mmachita. Bwana, zimenezi pitizani kuchita kuti dziko la Malawi koma likhale la mwana alilenji. Bwana, chinthu chimakhala mkuyamba nkumapitiriza, anthu ena amaona ngati kuti zathira pomwepo. Bwana, ife tikudziwa chimene mukuchita. Pitirizani zimenezi, dziko la Malawi likuthandizani. Tikanena chigawo chapakati chino chikamagwira ntchito ya ulimi, Bwana, chikhoza kudyetsa dziko lonse. Chiyang'aneni chimene chigawo chimenechi kuti ntchito ya ulimiyo kuonjezera mabeka fomu achi
anthu awa asakhale ndi njala. Njalayo ilipo nzona yabwera muzifukwa zosiyana-siyana, nchifukwa inu mupita kumsuma kuti amalawi asakhale ndi njala. Chonde udzera ku nduna zamalimidwe tipemphe ndithu kuti mwalengeza kwa adimaki chimanga chidabwera mmadimaki mwanthu atapezerako pafupi bwana. Bwana, msonkhano uno si wanga ndi wanu, koma ineyo ndiye ndilankhula ifobali ziwiri zitatu zimene bwana inu mukamachita simmalephera. Tikukumbutseni ifobali zambiri zochita. Bwana, ngati Lilongwe ino mwafika ino ilibe national secondary school. Zilipo ziwiri zokha, koma ana akamakhoza masecondary bwana zuvuta kosankhira ifa capacity yawo yokhala yosakwanira. Bwana, ndipempha limene kuti limenezi muzione bwana. Bwana, tikanena nkhani ya madzi tanena kale kuti inuyo mkamayamba mmapitiriza ifo mmapita kumsuma anthu apereka madzi kapena kuti anthu alandira madzi yaulere yaja yosatipita aja. Bwana, ntchito imene chapitirizani kuti anthu awo athandizike ena fo amene amakhalira madzi nthawi zina bwana ena sangafikire zimenezo. Bwana, ndimati ndinene ndithu motsindika uko ndikubwera kumapempho. Bwana, anthuwa anthufe mbewu kuti ziyende bwino m'misewu yanu imene mukuchita m'Malawi muno. Ndinene kwa zona pali misewu yochepa imene nthawi zina yangotsala pang'ono uchoka ku 24 kuno kaphera ndi msewu wopita ku Mtaya. Bwana, ndi makilomita zawiri okha bwana umene wotimalizireni. Komanso msewu uchokera ku Mtaya kumene ukalumikiza ndi wa Baraki sipata michimba wangotsala pang'ono bwana kudayima. Zimenezi bwana tioneni tikumbukireni ndipo mayendedwe tikayenda kwinaku koma akukoma galimoto sikuvutanso bwana. Bwana, izi ndikunena inu mukamachita chinthu simmalephera m'Malawi muno. Bwana, mkuzeni mawu awa. Ngolo timamangirira ku ng'ombe, koma ikatenga chimanga kuti anyamula ngoloyo tupita nacho ku nyumba bwana amene amakadya ngovala suti ngati ineyo. Koma ng'ombe zija timakwapula zija kudya kwake kumakhala kovuti makadya msipu. Ndi ufuna unene kuti chani bwana? Pamene inu tikukulozani chala kumango kunenani kumango kunenani koma mkapita kumsuma simukudya ndinu bwana mupatsa Malawi dziko lino. Bwana, izi tifuna tikuwuzeni ndipo mudziwa zimenezo. Ngati Malawi tikudziwa kuti president wa dziko lino ndiye ndinu makhalapa ta first lady amene mwabwerapa. Bwana, zolankhula nzambiri koma zina tatita neni first lady house iyo mpafupi tikakhale pasi nkukambirana ngati za Lilongwe. Bwana, ine ndima amene popeza zochitika nzambiri msonkhano ndi waukulu koma muchimve. Bwana, mnatitumizira DC na osangakane ndi kuti fumu watantumiza pano ina DC bwanji Sudan alofoti pala na DC ya Lilongwe ali pano nkadayiwala ndiye mwinaso mukamanena kuti kwati mafumu simlemekeza ma DC chifukwa chiyani amene aso alipo pano. Bwana, zikoma kwambiri mtima mnya. Manja majifumu magogo manja mao. Bwana President, motamangira nthawi pano tinakukonzerani timagule pamene maboni free akukonzeka. Natero kuti pa ntchito zanu bwana kunena kwa olankhula amene angalankhule sitikwanitsa koma tinakonza kanthu kena ka 10 minutes kokha ka documentary bwana mutilole 10 minutes documentary tingochitako flag out zitukuko zina ndi zina zimene mwachita mu nthawi yochepayi. Ina amene mulithandizira msanga pa screen tiponyereni documentary ya 10 minutes yokha msanga. Maboni free tikali kukonzeka komanso angwenya constituency mukhala mukonzeka documentary nthawi yanu zikoma kwambiri. Pofika mchaka cha 2020 dziko lathu lokondekali
linali likubanika ndi pofika mchaka cha 2020 dziko lathu lokondekali linali likubalani moyo wa mwana wanu, mchimwene wanu, bambo wanu kapena mayi wanu kuchotsedwa mwa nkhanza kamba kakhungu lawo. Talingaliranso mpaka kulanda mphamvu za nzika pofufuta chisankho chawo kudzera ku voti. Sankhani School. These are the presidential results. Izi zotsatira zamene amapikisana pa mpando wa president. From the observation, potenga zimene taonazi, this is not an error, imene kumesumeko kuti ndikulakwitsa, but a deliberate move to hide what they have changed. Komano kuti mwadala ana kuti abise zimene wadasintha. Izi ndiye zinali zilonda zolefula kuthekera kwa dziko lodalitsika. Utsogoleri wa masomphenya. Kuno nsanje utadala kwambiri zomwe tipanga state president kunoko Chakwera sizaiwala iyayi mpaka na mwe wawo wonse chifukwa njanje imene ngabwese tikusanje kunoko ndi imene iyi imene ngasinde nsanje kukhala nsanjedi ndi njanje iyi chifukwa njanje ndio chipa kunoko kuzibwera magari moto monga lero tuva kubwera mafuta ndiye kuti kunoko nsanje kunokusinthika nditu lero nsanje tionyada lovina lero kuti kunoko lero kwasinthikadi zinthu zomwe anthu amisada kuzidziwa kuti kunali stima amba kuyidziwa kuyambira lero mpaka natsogolo. Ndefeyo ngati mafumu ineyo mafumu anzanga tanyadira kwambiri kuti kunoko lero tadala tikulanda mafuta kuchoka Mozambique Bay Port kufika kuno kunsanje. Walanso kwa dzuwa pa mtundu wonamizidwa ndi woponderezedwa. Utsogoleri wa mtima woona osaupa masankho koma osamala ndi kuteteza mibado ya kutsogolo. June 27 mchaka cha 2020 Malawi Electoral Commission analengeza kuti inu Malawi mwandisankha kuti ndikutumikireni ngati president wanu. Patadutsa ma 670 kuchokera tsiku limenelo ndapita ku nyumba ya malamulo kukauza aphungu anu masomphenya omwe ndili nawo pa ntchito yokoza zinthu zambiri zomwe ndazipeza zitawonongeka m'magawo osiyanasiyana mdziko muno. Pa tsamba 24 pamenepo mukapeza kuti ndalengeza kuti quote, my administration is bringing rail back, end of quote. Ntanena zimenezi ena analumbira kuti sizingatheka akuti ngati zinawakanika mapresidenti ene ambuyomu Chakwera sangakwanitse chifukwa chomwe amadziwa Chakwera nkulalikira. Ndiye ine nangoti phe kudziwa kuti tsiku lidzafika lomwe anthu onse okunda kuyankhula monyoza nkupeputsa zinthu za Mulungu adzachite manyazi. Ndipo tsiku lomwe Malawi munandisankha kuti ndikutumikireni ndadziwa mchomwechonso chomwe chidzandithandize kuti ndikwaniritse zomwe mapresidenti wena sanakwanitse. Zakukwera kwa chiwerengero cha ana ophunzira msukulu za ukachenjede mothandizidwa ndi ngongole za boma za sitima zamakono pa nyanja yathu ya Malawi tidzakambabe mtsogolomo pakuti lero chiyembekezo cha Malawi chakwera. Mulungu amene mumapeputsayo ndi amene ineyo nimamdalira. Kwa vuto lopeputsa munthu oyendera chisomo loti olo ndikamanena zinthu wena sazilabadira
olo tsiku lomwe ndanena kuti tidzutsa njanji mdziko muno wena sanamve nkomwe kuti ndalengeza kuti ikamafika 2025 ndikhala nditadzutsa njanje zomwe maboma m'mbuyomu adapha mopanda chisoni. Mulungu apitirize kudalitsa dziko la Malawi. Kani Yesu Nuchinde kani Yesu DC nizangu kupasani 2 minutes yoka. Aboni free msanga zikoma kwambiri. Inalili kubanika ndizilonda zikulu mwezimanyeka mu msanamira zona mwezimanyirikiza umwewopu inwanzi. Zikoma kwambiri maboni free zikoma kwambiri Angwenya constituency pa home ground. Angwenya constituency pa home ground. Msanga likakuchulani msendera kufupi maboni free zikoma kwambiri Angwenya pa home ground. Tsopano akupeza phindu logwirizana ndi thukuta lawo. Madzi ndi moyo. Lero kulekana ndi kale manja ochuluka maboma akaronga Rumbi Khatabe ndi Mangochi aongoledwa. Angwenya lilowembo alo Ngwenya constituency Chintali tiyeni anyamatango amafikani kufupiko.
zikoma kwambiri Ngwenya constituency tiye tilowe mbwalo msanga ndipo DC amachumbuza mukonzekere. Zikoma kwambiri Ngwenya. Zikoma kwambiri Ngwenya pa home ground. Zikoma kwambiri olemekezeka ndakolani pa home ground. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri tisamale nthawi. Dzanja mwamba. Kwacha. Dr. Chakwera. Nakaboma. Tikuliboma. Munthawi ino bwana president mundilole ndadzutse a DC alilongwe urban Honorable Alfred Machumbuza kunena onse akulandireni mchindale. Zikoma kwambiri bwana DC. Tijire kwaja wampamvu. Ajakwera. Nangana Sarembo. ASG. Ifedose.
ife tonse ulemu apurezidenti athu okondeka komanso olemekezeka komanso odalitsika ulemu wanu. Ulemu amayi purezidenti ulemu wanu. Ulemu ACG pamodzi ndi nduna zonse ulemu wanu. Ulemu asipika. Ulemu aliyo chama ndikomezo cha region. Ulemu ameya anzinono oliongo ulemu wanu. Ulemu agogo yalo atsabango bozi magogo onse. Ulemu negi yonse. Ulemu anzaga bazisi chairman onse kutokomeza district ili. Ulemu kusesi chairman onse. Ulemu anweke chipani ulemu wanu. Bwana ine ndanzanga watidamba kuti mubwera kuno ku 24 kungojozati pangitsa songano koma ndathokoza konse mwenye chisangano kombiri zedi. Modi kunoko bwana tumiza takulandi ande manja onse sabi ya manja onse. Tata ande manja ngati. Mwavona ndani. Manja aje wera manja walaje wera. Ndimomele bwana tikachitire mukavora chaka cha mawachi. Bwana ntima malo musadere nkhawe iyayi. Zidachitika Eliya ndanzake alantukana Eliya manyoza iwe koma shawira bwana Eliya adauza kuti kauzeni mulungu wanu kodogona alachita manyazi. Modi ninezona ena kwa kwari wana bwana wakwangolira audziwa tibele chawo. Bwana ninene mawiyawa anthu amene alinyozawa anawo alikunja ujerera uko koma kuti bwana ndife zuli wawa. Mama makasirira jeno wa UDM bwana amaja zuluba alinyoza ndipo zimezulu wako sele pamona ayi. Mwana wake ndiye mbase uko koma iye akuja zimezulu wawa. Wina kumali ayi ndajoka mpira kwa ndifoti muwine awina lomwe lino ziteka. Bwana siteka iya. Ngati Mungu aende mweyi wa Eliya bwana siteka. Bwana sipasuza muri zimwe gire mbale muno ba zosowa. Kodi haya koti ili aba makamuza alega lile mezi wa mwala kale pabila awa wose palibe ndimo za maganizi yabo iye komeni bwana muri oli imeja ajo mazi odona ya mapande wali wodi waambiwa kwani zizosowa zimenezo tawanya liyo ngibale misali ayo kwa lero kwa mugiro ndeko kuwala kwa muone bayi misatanu muyabira obasedi bwana zimeja zama nzewile sidulola ayi ine mpaka 2030 wo ziteka. Ovora yundifedu ndipo ine toni muno ndilikangana ngatizi bali dinati ha ndilibe masha ndilibe soya ndilibe aruguli yawo ndi ola aphatikizane ine motoni muno ndame ndose dabulo tazozi watso. Bwana tima malo sadala nkhawa ife tilibo konde dilani wodi timenya sio chobodi. Mungu awuleliseni bwana zomo mbili. Zikoma kwambiri DC aliyongera abani zikoma kwambiri motamangira nthawi bwana munthawi ino mulilole ndaitano ya mitundu chisamba msanga mitundu chisamba ndipo pamene mitundu chisamba ikulowa mbalo ndiye kuti yachimdidi kukasungu nanuso pa ono max mubere litu pafupi tizipasana 1 minute chisamba ikulowa mbalo chimdidi kuchera kukasungu tikonzeke ndipo likazapa MP alino nawonso kutaka kuti andire kuno kwawo tidzapa sanso 2 minutes. Mitundu chisamba zikoma kwambiri nthawi yanu.
Samba zikomo kwambiri Kasungu Jimdidi tilowe mbwalo komanso asendera sisters ndikupemphani kuti mupite apo pa stage asendera akangomaliza Jimdidi sendera mupite stage yako kuli mabandi kumeneko kuti kupatsani mpata kumeneko tichite msanga Jimdidi chikulowa sendera sisters mupite pa stage iyo kumene kuli mabandi uko. Nthawi ndi Jimdidi asendera sisters abwera pambuyo pake. Tiyeni ndithu kanyimbo kakapite kazichita mwapang'ono DJ kanyimbo kazipanga ndithu pamene Jimdidi akulowa. Zikomo kwambiri DJ Nthawi Jimdidi. DJ zikomo kwambiri Nthawi Jimdidi. DJ zikomo kwambiri Kasungu Jimdidi zikomo kwambiri mu nthawi ino DJ sendera sisters nthawi yanu pamene mulipo pa stage msanga vinani pompo asendera sisters pa stage tikufuna tikuoneni dziko likuoneni pamene mulilipo ma microphone akugwira ntchito pamenepo komanso DJ aponjereni nyimbo ya sendera sisters zikomo kwambiri. Abu
zikoma kwambiri Sendera Sisters, zikoma kwambiri, zikoma kwambiri Sendera Sisters. DJ zikoma kwambiri Sendera Sisters. DJ zikoma kwambiri Sendera Sisters, zikoma kwambiri mutawiro bwana president mundilole ndatutse AMP alila lino komanso mwendi nduna ku foreign affairs honorable Nancy Tembo lodiera Matina Banda, zikoma kwambiri. Manja mwamba jonde, manja mwamba uko amene mwaima uko manja mwamba kwacha chakwera ife donse zikomo tsono ndikamayangula muzisonyeza kuti a president talandira bwino kuno eti alipo akwiya zikomo olemekezeka a president athu okondedwa Dr. Lazarus Makathe Chakwera, olemekezeka mai watu, my first lady Monica Chakwera, olemekezeka ma deputy president onse amene ali pano, olemekezeka SG ndineki onse, olemekezeka ma ministers onse, olemekezeka aphungu onse, ameya athu ndi makansala onse ali pano, olemekezeka mama Sita Manda Kadzamira amene muli pano, olemekezeka senior chief Tsabango ndi mafumu onse amene muli pano, ma block leaders onse amene muli pano, olemekezeka neki onse Malawi Congress Party imene ili pano, a district chairman athu amachumbuza ndi onse ama district amene muli pano, ma constituency chair onse amene muli pano, ndiponso ndingoti onse amene atipempheretsa komanso maulemu onse akhale m'malo mwake. Choyamba president, ife kuno ku Lilongwe City Southwest takulandirani ndi manja awiri. Tonse mene mukuonera mutakungana pano kusonyeza chikondi chimene tili nacho kwa ino a president athu chifukwa cha zimene mukupanga mudziko muno. A president a SG akiro ndiyang'ana ndidisa kuti ndiyang'ane 1 minute, ndiyankhule 1 minute. A president funa nene ichi. A president inu ife ndife okondwa ndinu chifukwa cha chitukuko chimene mwabweretsa mudziko muno. A president mene munkatenga inu mphamvu za ulamuliro wa president munangofikira mu ng'anjo ya COVID. Wata COVID koma masaikiloni mpaka na pa Friday. Zochitika zimene zachitika kuno ndi zambiri zokupangisani kuti chitukuko chimene munachikonzekera chichedwetsedwe china. Koma ife tikukuyamikana president chifukwa cha khama lanu, chifukwa cha luntha lanu kuti ngakhale mwalikumana ndi ziphinjo zoterezi chitukuko ndichichatachiona pa screen pa. A president inuyo mwafika kona iliyonse ya dziko lino ndi chitukuko. Agumba abayankhula kuti constituency iliyonse imalandira 200 miliyoni yoti pange chitukuko. Kutanthauza kuti inuyo mwafika ku constituency iliyonse ngati kala
mukangopereka 30 miliyoni inu mwati ayi nkhani yachitukuko siyandeka, nkhani yachitukuko ndiyothandizana, ndiye mwapereka ndalama kwa MP aliyense kuti dziko lonse lino chitukuko chifalikire kona iliyonse. Ndati maona ine amaima mpalamenti nkumanena kuti aife kwathu palibe chachitika, ngati chachitika sikinachitika kalikonse anthu akumeneko kamfunseni MP wanu kuti 200 miliyoni wadani nayo, mukamfunse chifukwa chaka chatha anatipatsa 100 miliyoni, ulendo uno atipatsa 200 miliyoni, kaya kusogoloko atipatsa bwanji? Koma kafunseni amalawi kwati iwe MP ukunena kuti kwathu kuno chitukuko kulibe, ndeti kumva tukwanzatu kuli chitukuko 200 miliyoni yagwira ntchito kuno mkutani kwa ndani amene watupira mchere amene yoyo asakhalenso MP. A president ife kwathu kuno tamanga ma bridge a concrete, kwathu kuno tamanga ma secondary school a SDS, kwathu kuno tamanga msika. Mulungu wa president msika uli apawo tikuyamba kukumanga pamene papa shedi hapa msika kunoko. President tamanga ma primary school kunoko, tamanga ma primary mipande ya ma school, tabweretsa madzi kunoko, tabweretsa magetsi kunoko. Am president sisi wanateka popanda ini. A president mafumu akuno andituma kuti ndikuthokozeni chifukwa cha mtendere umene uli m'Malawi. Malawi muno muli mtendere chifukwa ndi president okonda mtendere. Ifeyo aku constituency kuno a president kumbuyo kuti nkakhala pampanipani, tinali pampanipani chifukwa cha anyamata achipani cholamula. Akamata akamaenda menemu atakwera mu pikapu kopyeza aliyense. Ifeyo ayuthi athuwa sapanga zoteruso ayi, anthu akukhala pamtendere. A president inuyo munamva kunoko ku constituency ino pamunsi pomwe payapa anthu ayitiye mwana ochedwa, banja la tunthu linaochedwa, anthu 6 anaphedwa ndi anyamata achipani cholamula. Zimenezo lero kulibe. A president inuyo tikakhala pa msonkhano anthu aotsutsa timakhala nawo kunsanja ngati chonchi. Leader of the opposition amakhala kunsanja ngati chonchi. Kumbuyoko leader of opposition samakhala nawo pamenepa, wa opposition aliyese samakhala nawo pamenepa. Ifeyo chifukwa cha inu ya president atipalemekeza demokrasi ya Malawi. A president inuyo munkapita kurumpi ulendo wina munapangidwa ataki, muli panjira mukupita kurumpi kuti musamakakhale nawo pa msonkhano a president. A president malemu vice president wakale amene watisiya ankapita kuphalombe kumulanje, anamupanga ataki panjira kumwikira zimyala kumukenda myala. Lero omwe aja akuti asanduka angelo, koma iwowo ndi amene abweretsa chisokonezo mudziko muno. A president a president mwaona kuchuluka kwa anthu abwera apa, anthu abwera apawa ena ayenda pansi, ena abwera magalimoto. Magalimoto anthu a Congress akukoma mtima kwa anyamula nzawo. Palibe apo abwera pa galimoto ya water board, palibe apo abwera galimoto ya city, palibe apo abwera galimoto ya Escom, palibe abwera galimoto ya Adimaki apapa o galimoto ya polisi apapa. Onsewa abwera ndi anthu akukoma mtima Malawi Congress Party. A president a president kumbuyoku majournalist akhala apawo tinaona makamera awo akusweda iwowa, timaona iwowa akumenyedwa mbama iwowa. Ife zimenezo silidero tikugwira nawo ntchito bwino. A president a president tikuyandikira chisankho chaka chamawa. Inuyo mtima mmalo, inuyo mtima mmalo. Amalawi amakukondani, Amalawi akuona zimene mukupanga. Anthu ena akupangisa msonkhano nkukungana, malomo okamba fundo akukamba zokutukwana inuyo, malomo okamba zinthu kuti apangira Malawi chani akutukwana inuyo. A president ifeyo sititukwana ayi, ife zotukwana ayi, pano simumva wina akutukwana munthu chifukwa ife timatsata utsogoleri wa chisomo odalisika wa president. A president ndiye inuyo
khala nipe ena akana ndiuza kuti ukakafika kumeneko ukauza president kuti usipolo takakhala pamiliyoni otani mamiliyoni sukhala chambo inyo ndi chambo ndiye nonse apapa nonse takhala nipe aliyese ayang'ana president aliyese maso pa president mukwayang'ana maona amene mukuonayo ndi president wa Malawi 2025 mpaka 2030 zikomo kwambiri. zikomo kwambiri MP alera lino zikomo kwambiri mnthawi ino bwana mundilole kakena kwanza magulu osiyana-siyana koma tiyamba tadumpha zina pang'ono mothamangira nthawi koma matintero aliyense dzanja mwamba ifa nkhani ikwera mtunda dzanja mwamba kwacha Dr. Chakwera Nangaboma tikuti boma bwana president mnthawi ino nkhani yakwera mtunda maboma 12 regional chairman honorable Patrick Zebulon Chilondola nthawi yanu ikwamoni mbalo zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri tsopano nkhani yakwera mtunda aliyese dzanja mwamba tichileko chomphamvu kwacha Ochakwera Nase Tembo ife tonse mayi wachakwera wali kulipe olemekezeka o president wathu Dr. Lazarus Chakwera mama Monica Chakwera mayi wafuko ndipekeso ulemu kwa mlembi wa mkulu wa chipani cha Congress Party olemekezeka bambo Richard Chimwendo Banda First Deputy President Mai Catherine Godani Hala nditero kuti popeza kuti nthawi yatha o president iwa ngofunika ukhale ndi mpata wabwino kuti walankhule kuchita mtende cha wanthu longalo mene konzeka kuti imbe mawu ya president pano ntchito yanga njakuti ndimpemphe secretary general fa ali ntchito pano choti agwire chifukwa anthu fetu kuchokera convention sichoncho kodi convention yeniyeni twani bwana ndanena ku BICC kuja kuti convention imene tuchitayi palibe wina amene achite yofanana ndi imeneyi bwana atu kuti ali chimpikisano chomatu anthu opikisana waja osadziwa kuti woti mpando umene watenge ndani koma chipani ichi chipani cha Congress Party nchonona ndifuna nthokoze bwana kuti mwafika pano ndithokoze pamaso pa anthu awa komanso kwathokoza ma delegate kuti adasankha inuyo kuti ndinu president wa Congress Party
ndipo chokhacho wankusankhanicho bwana 2025 inu mukudutsa basi. Wena onachita yawo convention wena omayankhula zachipongwe inu muli kunja okuti aya munthu ngakhala omwe chiyani sungavotera makonga sipatu mandaewati ndena nkuti kodi awa bwanji omakonda azitsazo zazakumwa basi chisazo chizikhala zoledzeretsa zokhazoka basi onzathu muwauda kwa machotani kodi koma ine nkuti onekeni chifukwa convention iyo odakangutsekulira okuti akonza tsiku lina fonso odaseke convention yawo yayi odakantsekulira ifo munziwira ine convention akatsekulira president amakatsekaso yekha odi ndiye odatsekulira ine ndikuayembekeza kuti mwina odzatseka ka Novembala. China chimene mfuna unenapo bwana osatekeseka wanthu amene amavotera inu ndi amene oli apawa pali cholekesaso apa munthu nganakulephera kukatsekera convention achita kampeni tsopano wangu kula mwano fa omutuma anthu kuti azipanga zinthu zachipongwe koma tsono ondera machito kwambiri faine ochinyamata ndi umawauza kuti mtima m'malo ochakwera sofuna ziwawa mdziko muno ochite mono kumangoayang'ana fano anthu olephera. Ndiye ndifunanso nene chinthu ichi kuti wena anabwera pa masinthapo kumapeputsa ntchito zanu bwana kuti nifi ilibe kanthu akuti ilibe phindu kwa nyamata chonsecho iye kulankhula zimenezoyo ali ngongole kuti ife adakatenga kodi umene ndi munthu kapena nchani weniweni kudzikonda ndiye ife akuluakulu tisamanamizane kapena kumanamiza wana nifi ija imene bwana mwabweretsa imene ikuthandiza kwambiri komanso ine ndimaseka pena pake chifukwa oli kumasindako omayankhula kumanyoza nduna zimene zidachoka kuchipani ya UTM kumagwira ntchito ndi inu akuti nduna zadyera indene ndangudziwa zonena kuti omayi awa nkulira chifukwa chodochotsa pa unduna awa kwacha kodi muda wasankha unduna uje bwana sujoka kuti pang'ono kuti oyankhule your excellency sujoka tero lero panguwapumisa kuti inu ntchito mwalephera tisintheko onzanu wakhalepo apa basi your excellency uja utani wathera pomwepo oyamulunyoza mukadakhala kuti mukadawasunga mukabineti mpaka na pano sibweza kuti kwa nani ayi koma chipani chawo okazulirana ife afundo zatha okafika pa masintha nkhani yake njongoti ife salu yathu njokongola fundo imene basi kwanti salu njokongola basi aine awo sandila kuitsa ayi ine kulola kuitsa simfuna ayi bwana seda jeno tidzakhala ndi watu atu msonkhano oti tidzayankhe za anthu amene wawa koma anthu yawa ndiwokonzeka mukamakhala bwana 2025 muudutsa moyera ifa sindumuona kandidate olimbana ndi inu ayi ndongati amene okonzeka kopotacha kwa manja mwamba nkhani yathapo pa nthawi ino ine ndilekeze pomwepa
ndilekeze pomwepa kuti msonkhano upitirire. Zikomo kwambiri bwana president. Zikomo kwambiri kumene kunakulankhula wa regional chairman. Zikomo kwambiri bwana president, mutamangira nthawi marintero lisala adzutsa SG amenenso akhale ndule mokudzutsani komanso ali ntchito zingapo pakatikatipa kudedza kuti ali mbumba zadedza msangamsanga 1 minute komanso ingoma kuchokera ku mchinji tisendere pafupi 1 minute ndiye akumchinji ingoma muzibwera kumbuyo kwa dedza tichite msangamsanga. One minute dedza kenaka ingoma. Zikomo kwambiri. DJ Zikomo kwambiri mbumba zadedza. Zikomo kwambiri msangamsanga mchinji ingoma tikatero ndiye kuti dzadzutsa SG ndipo ludzaulimiraso kumadzi makanja adzachita mopanikizika mkatikati momwemo koma ingoma msangamsanga nthawi ino makanja tikhaleke pambali pang'ono. Siyakubekeleka kuya chisenge sibili siyakutanda wena utando wena tembalezi wena siyatela unkulunkulu abanyama kuweko malanga yebo Jendi bange malaini Senta yangu ni Waete msanipanikisha hapa msanipanikisha. Waete
Moses Chakwera. Ati osa yopa Chakwera. Osa yopa Chakwera. Osa yopa. Osa yopa. Osa yopa Chakwera. Osa yopa tata. Osa yopa. Osa yopa. Toya. Osa yopa Chakwera. Osa yopa Chakwera. Osa yopa. Osa yopa. Adi muweme ntima. Adi muweme ntima. Ati kuno kumalawi baba, kumalawi takita mwairero. Ati kuno kumalawi baba, kumalawi takita mwairero. Cha! Ati muweme ntima. Ati muweme ntima. Ati ya Chakwera Rondera ni madalitso wachokera kwa Mulungu. Ati ya Chakwera Rondera ni madalitso pomera kwa Mulungu. Ati ya Chakwera Rondera ni madalitso. Ati ya Chakwera Rondera ni madalitso. Chaya. Ati ya Chakwera Rondera ni madalitso pomera kwa Mulungu. Ati ya Chakwera Rondera ni madalitso pomera kwa Mulungu. Ati ya Chakwera Rondera ni madalitso. Ati ya Chakwera Rondera ni madalitso. Zikomo kwambiri ingoma. Zikomo kwambiri impi. Zikomo kwambiri SG zikonzekani pamene mulilipo warm up. Ngoma kanja 1 minute yokha. Zikomo kwambiri.
zikoma kwambiri DJ, zikoma kwambiri DJ, zikoma kwambiri Maganja, zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri DJ, zikoma kwambiri. Dzanja mwamba SG akubera mawalo. Dzanja mwamba nkhani yakwera mtunda kokwezera. Dzanja mwamba kwacha. Zikoma kwambiri bwana SG nthawi yanu ino. Ndiponso ndinu amene mukhale ndi ulemu kuwadzutsa bwana president kuti awalonjere anthu. Zikoma kwambiri honorable SG. Kungwenya kwaterera kungwenya. Manja mwamba. Kwacha. Tikweze manja wonse awiri mwamba. Ndiangati amakonda achakwera pano. Noseni makonda achakwera. Kwezani manja wonse awiri mwamba. Kwacha. Chakwera. Zikoma kwambiri DJ. Naenso DJ wanjoya kwambiri lero. Ulemu waukulu kwa inu a president a dziko lino la Malawi. Amenenso muli president wa chipani chachikulu komanso cha mphamvu cha Malawi Congress Party, Your Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ulemu waukulu kwa mai afuko la Malawi, mai Monica Chakwera. Ulemu wanu mai. Ndipeleke ulemu kwa First Deputy President amenenso ali speaker wa nyumba ya malamulo, Madam Catherine Kotanhara. Ulemu kwa inu a Second Deputy President na Mando Bandare Honorable Abida Mia. Ulemu wanu. Ulemu pite kwa inu a Treasurer General Dr. John Paul komanso nonse akulu akuneki ma directors. Ulemu wanu. Your Excellency, mundilole ndipeleke ulemu wachangu koma ndiyambire ni mwini chigawo chino maboma 12 Honorable Patrick Zeblon Chilondola. Ulemu wanu. Komanso Regional Chairlady Maiwende Nalumo. Ulemu wanu. Bwana Achilondola lero aperekezedwa ni ma Regional Chairman onse achipani cha Malawi Congress Party. Achavula ali pano, Akezi Msukwa ali pano, Antandama ali pano, Achidzanja ali pano, Asimbi ali pano, ma regional chairleaders wonse ali pano ni ma regional awo. Ulemu wanu. Ulemu inu amachumbuza komanso ma district chair nonse. Ulemu wanu. Bwana ndipeleke ulemu wachangu kwa ma members of parliament ochuluka amene atsogozedwa ni mai odziwa ndale ochakula chitukuko Honorable Mai Nancy Tembo mwini constituency ino. Ulemu wanu Mai Nancy Tembo. Mwachidule limango linabanda. Ulemu wanu Mai Nabanda. Ndipeleke ulemu kwa meya amzinda uno komanso makansala onse amene ali malo ano. Ulemu wanu. Senior Chief Tsabango komanso magogo watu onse amene muli pano mulandire ulemu wanu. Amayi ndi abambo amene muli uku olemekezeka osayiwala asheke athu amene atipempherera komanso abusa wathu.
bwana ndaonanso pano pali Luwana, ulemu wanu anyamata aluwana. Mwandikumbutsa kuti ndipereke ulemu wapamwamba kwa director anu a youth Honorable Steven Baba Malondera, ulemu wanu Honorable Baba Malondera, komanso director wa amayi Honorable Jini Mwana Wauza Sendeza, landirani ulemu wanu. Bwana President, ineyo ndipereka maulemu ochuluka, koma ulemu waukulu ndingachite nkungokulozerani choyamba. Kusanja uko muona uko kuli ma MP anu, taimani ma MP kumeneko, a president akuoneni. Kumenekonso kuli makansala, taimani makansala, a MP a president akuoneni. DJ Facha kaye DJ tikudziwa kuti nchipani cha moyo koma nthawi DJ. Bwana apa pali National Executive Committee imene posakhalitsa apa ndiyitane pakuti msonkhano uno chinakukomerani inuyo kuti muvomere kuti tipangani veo National Executive Committee imene yasankhidwa convention yango Peter August Sabidai. Ndiye ndiyitana mmodzi koma mubwera mofumira mondondozana mudzayima patsogolo apa. Pamene ndifuna ndipange zimenezo ndiwapemphe Honorable Baba Malondera tatikonzerani njira apa kuti ndikamayitana mudzibwera koma nonse mudzayima kutsogoloko. Your Excellency, pamene akukonzekera kukonza njira iyi ndimafuna nnene mawu awa ndi chipani chokhacho cha Malawi Congress Party pansi pa ulemelero wa inu chayika azimayi m'malo mwake, chapatsa azimayi mipando yoyenera. Mwatipatsa Madam Catherine Kodanhala, ife tinathokoza timatipakwana, koma mabweranso mwatipatsa Abida Sidiki Mia, Mulungu adzikudalitsani bwana. Ndiye mkatikatimo mulino azimayi amphamvu, Jesse Kabwira uja aliso momwemo. Enawo ndi atchula anangozo ndi anzawo ndi atchula mayina. Koma chasangalatsa kwambiri mu National Executive Committee ya chipani cha Malawi Congress Party ndifuna nnene momveka bwino. Bwana, chasangalatsa kunena kuti pa anthu 90 amene amakhala mu National Executive Committee, anthu oposa 37 akuchokera chigawo chino chapakati chonse kuphatikiza ndi ku Lakeshore. Pamene anthu oposa 28 akuchokera chigawo cha kumpoto, komanso anthu oposa 25 akuchokera chigawo cha kumwera ndi ku Eastern Region. Chipani chuchita uonekeradi kuti chipani ichi si cha banja, chipani ichi si cha mtundu, chipani si cha kanyumba iyo ulowa nyumba iyo, chipani cha wina aliyense m'Malawi, chipani cha fungo, chipani chokoma. Bwana, nthawi yatithera. Ineyo ndinali ndi zokamba zambiri, koma chifukwa pali zochitika pano, pali alendo ochuluka amene afuna ati alandire pano, akuluakulu, ndi ine lero ndisunga koma awu, koma kumtima aku kuli mawu amodzi. Your Excellency, munali ndi bwenzi lanu the Right Honorable Saulos Klaus Chilima, amene munamukonda DPP itankana, DPP itanthawa, inu munamukonda Right Honorable Saulos Klaus Chilima kuti mugwire naye ntchito. Mulungu adzikudalitsani. Anthu amayankhula zambiri, koma ife timaona kuti aina ake enu mmamvana, aina ake enu mmakondana. Mulungu adzikudalitsani bwana. Mwatsoka ilo, zowawa, zopweteka, zomvetsa chisoni, tidataya malemu Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima paja pa 10 June chaka chomwe chino. Your Excellency, ifeyo amene tinayandikana nanu, amene tinakhala nanu, panalibe nthawi imene timakumverani chisoni ngati nthawi imene munataya wokondedwa wanu Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima. Ineyo nali sanaoneko msozi wanu bwana mukulira,
ngati pali nthawi imene ndinaona inu mukumvetsa chisoni mukulira kusowa munthu akugwirani ndi nthawi imeneyi Your Excellency. Koma ona bwana mu nthawi imene tinali mchisoni ndipo dakali mchisoni atenga imfa ya Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima ngati choseweretsa Your Excellency. Lero mpaliamenti akumabwera nkumaseka akumabwera bwana maaudio alipo akamakamba nkhani ya malilowa akumaseka nkumasekerera ndipo sikumatipweteka pasi pa mtima Your Excellency. Chifukwa kumwamba kumene kuli mulungu akudziwa komanso inu mukudziwa kuti inu simunatengepo gawo lina lililonse pa imfa ya Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndipo Your Excellency, dzuwa limanyenga mdima umasaka choonadi sichibisika. Mulungu ndi amene akudziwa chimene chinachitika, ndipo ngati pali wina amene akuganiza kuti angatenge imfa ya Saulos Chilima nkupangira ndale, Ambuye athana naye, Ambuye achita naye. Your Excellency, ife munatisankha kukhala cabinet, timaona amene mmakonderana, timaona amene mmagwirira ntchito. Mulungu yekha ndi amene akudziwa, komanso Mulungu yemweyo ndi amene amaweruza. Chivumbulutso 3:17 akunena kuti Mulungu akatseka chitseko palibe amene angatsekule, ndipo akatsekula palibe amene angatseke. Bwana ndinene pano ndilengeze pano, DPP m'Malawi muno sidzabweranso, DPP sidzalamulanso. Afune asafune Peter Mutharika sadzalamulanso. Nthawi ina yake Peter Mutharika ananena kuti over my dead body chakwera sadzamula. Nanga kulamula ndi ndani? Ndamumvetsere anakambirana kumati MCP sidzabweranso. Ndiye Jesse Kabwirana bwera nkunena kuti akuti olokamba atadikula DPP sidzataniso kodi sidzabweranso. Chipani choononga, chipani chozunza, chipani chopha ubino, chipani chosokoneza dziko, chipani cholanda ndalama makampani, chipani choti wina aliyense sangachifunenso ayi. Makoleji samadatseka liti, aphunzitsi samalandira ndalama mu nthawi yake, misewu amangomanga malo amodzi. Ngati pali president amene amanga chitukuko dziko lonse mosasankha, president wake ndinu bwana Your Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Dziko lonse tikapita kukalonga kuli misewu, tikapita ku Blantyre kuli misewu, tikapita ku Kasungu kuli misewu, tikapita ku Zomba kuli misewu, tikapita ku Mangochi kuli misewu, tikapita ku Nsanje kuli Njanje kuli misewu. Kodi wokoma atani kuposa Chakwera? Bwana masomphenya anu amene mwationetsera mu zaka zokha mwakalasi kuyambitsa mamega farm kuti njala iteretu mdziko. Janali akawale amalimbikitsa kuti iyambe ngongole za nifi zimene anthu atilandira 1 million kwacha kuti mwina kugula federeza zopanda chikole. Mulungu akudalitseni Your Excellency. Nthawi yandichepera bwana, ndinalemba zambiri zoti ndikumbutse mtundu wa Malawi. Tinkangokamba kuti kudzakhala cancer center. Bwana mamanga cancer center yapamwamba imene muyitsegule myezi yochepa ikubwerayi Your Excellency, kuti Amalawi adzilandira chithandizo konkuno. Mwamanga zipatala za nkhaninkhani Your Excellency, Mulungu adzikudalitsani. Mwamanga nyumba za polisi, za ame, za prison, za immigration, Mulungu adzikudalitsani. Mwamanga ma school block apamwamba, Mulungu adzikudalitsani. Bwana ndingathe kunena zambiri, koma chandisangalatsa mbali yakuno mwanena kuti msewu ucha anangomata phula kungomaka matope kuchoka ku 23 udatheratu a DPP mwalamula Jacob Hala kuti msewu ucha umangidwenso. Mulungu akudalitseni Your Excellency. Koma ndinene mobwereza amene mukumapita kumakasewera ndi DPP nkumati DPP mudzalowa nayo mboma mwauponda, olo mutaphatikizana, olo mutakhala fifite, koma mwautani kodi mwauponda.
sizidzathekanso yayi. DJ zangovuta kuti dzuwa lupendeka koma ife sitikugwedezeka. Bwana ndifuna nkuwuzeni chinthu chimodzi, palibe dziko lapansi kumene kumakhala kopanda mavuto. Olo ku America olo ku UK kumakhala chani kodi? Mavuto. Koma ife timaona mtsogoleri amene amati akaona mavuto amabwera pamwamba pa mavuto nkumathandiza. Muno munali mavuto amagetsi amatima tsiku inu munanena kuti magetsi sadzataniso kodi? Sadzatimaso. Kodi magetsi amatimaso lero? Bwana kuti abweratu vuto shuga aliyense amadya shuga mamawa. Tidaona shuga wakwera koma inu mudanena kuti 2 weeks isate shuga atsike. Shuga sayatsike. Your Excellency, mavuto amene amapezeka mdziko lina Malawi inu mmathana nawo. Utsogoleri tanthauzo lake lonena kuti pakakhala mavuto muzithana ndi chani kodi? Mavuto. Kukomera kwa inu kumeneko ntchito ndinazo ziwiri bwana, ndisakudyereni nthawi fa kumapetoko inu mupatse moni wanthu muwauze mene takonzekera. Koma ntchito yoyamba nkukuthokozani kuti titakusankhani ku convention inu munavomeranso kuti mutitsogolerenso 2025 mpaka na 2030. Wo ndiwerenga mayina, tinapempha njira apa ndikawerenga mayina muzidzuka nkukakhalapo kuti anthu adziwe kuti National Executive Committee ya Malawi Congress Party ili motani. President sadzuka nanga adzuke mpaka na president adzuke zomwezi. Takoza ni dzanja ngati Mankonda chakwera. Koza ni dzanja ngati Mankonda chakwera. Koza ni dzanja ngati Mankonda chakwera. Ziko makwambiri mtisere. First Deputy President Madam Catherine Godan-Hara. Pepani muziimabe pepani muimabe nditwa a First Deputy President. Tufuna dziko lione kuti azimayi halipo ku Malawi Congress Party. Second Deputy President Abida Sidik Mia. Secretary General Bulldozer Richard Chimwendo Banda. Deputy Secretary General Honorable Gerard Kazembe. First Deputy Secretary General, Second Deputy Secretary General Honorable Uchisi Mkandawire. Treasurer General Dr. John Paul. First Deputy Treasurer General Honorable Jacob Hala. Second Deputy Treasurer General Honorable Enala Yesaya. Organizing Secretary Honorable Deus Gumba. First Deputy Organizing Secretary Honorable Alam Beza. Second Deputy Secretary Honorable Serube Chisanga. Director of International Affairs Honorable Patricia Kainga Nangozo. First Deputy Director Honorable Pachalo Mvula. Publicity Secretary Honorable Dr. Jesse Kabwira. First Deputy Publicity Secretary Honorable Kondi Msungama. Second Deputy Publicity Secretary Honorable Kenneth Msonda. Director of Economic Affairs Honorable Henry Mumba. First Deputy Director Honorable Elas Kalimu. Second Deputy Director Honorable David Rale. Director of Public Relations Honorable Sam Daricho Kaware. First Deputy Director Public Relations Honorable Bob Kamisa. Second Deputy Director Public Relations Honorable Isaac Mwepa. Director of Recruitment Honorable Madaricho Kazombo Kamacheni. First Deputy Director Honorable Esther Katumba. Second Deputy Director of Recruitment Honorable Hofan Makande. Director of Research Honorable
Honorable Leonard Chantunya. First Deputy Director of Research, Honorable Charles Josh. Second Deputy Director of Research, Honorable Juliana Kaduya. Director of Elections, Honorable Dr. Elias Chakwera. First Deputy Director of Relations, Honorable Mchanju Liwewe. Second Deputy Director of Public Relations, Honorable Matthews Ngwemezulu. Director of Religious Affairs, Honorable Anne Chibwana. First Deputy Director, Religious Affairs, Honorable Rafik Kafa. Second Deputy Director, Religious Affairs, Honorable Martha Kwataine. Director of Campaign, Honorable Moses Kunkuyu. First Deputy Director Campaign, Honorable Dr. Abad Mbawala. Second Deputy Director Campaign, Honorable Chenji Kolo Uradi Musa. Director of Youth, Honorable Stephen Baba Malondera. First Deputy Director of Youth, Honorable Isaac Kani. Second Deputy Director of Youth, Honorable Isaiah Mhango. Director of Women, Honorable Jean Mwana Wauza Sendeza. First Deputy Director of Women, Honorable Mai Forest Kanyoni. Second Deputy Director of Women, Honorable Esnat Gondwe. Director of Social, Honorable Maureen Bondo. First Deputy Director of Social, Honorable Ruth Nyachenda. Second Deputy Director of Social, Honorable Enoch Kanyimbiri. Director of Political Affairs, Honorable Maxwell Cholera. First Deputy Director of Political Affairs, Honorable Kumbize Kandodo Chiponda. Second Deputy Director of Political Affairs, Honorable Ashem Songwe. Director of Rico, Honorable George Katipatike. First Director of Rico, Honorable Titus Mvaro. Second Director of Rico, Honorable Gift Nankuni. Director of Strategic Planning, Honorable Alexander Kusamba Zonzi. First Deputy Director Strategic Planning, Honorable Chris Chaimabanda. Second Deputy Director Strategic Planning, Honorable Chambranyina Jere. Your Excellency, komiti yanu ilisondia anthu ofunikira kwambiri oti ligwire nawo ntchito ngati NEC members. NEC member number 1, Honorable Vitumbiko Mumba. NEC member number 2, Honorable Njovu Yalema. NEC member number 3, Honorable Laino Chipiko. NEC member number 4, Honorable Zelia Chakare. NEC member number 5, Honorable Felix Mwakainjala. NEC member number 6, Honorable Hare Munyenyembe, Councillor from Lumpi. NEC member number 7, Honorable Hare Mkandawire. NEC member number 8, Honorable Nyama Zukuru Zikale Ngoma. NEC member number 9, Honorable Areke Nimenyani. Honorable NEC member number 10, Honorable Anusa Hussein. NEC member number 9, Honorable Overstone Kondowe. NEC member number 11, Honorable George Zulu. NEC member number 12, Honorable Nancy Nabanda Tembo. NEC member number 13, Honorable Fadwick Matemba. Your Excellency, National Executive Committee, malinga ndi Constitution ya Malawi Congress Party,
imakalanso ndi akuluakulu a mzigawo. Malawi Congress Party ili ndi zigawo 6. Mwa ichi ndiyitane anthu awo mofulumira. Central Region, Honorable Patrick Zebron Chilondola, Honorable Peter Simbi, Honorable Kezi Msukwa, Honorable Joseph Chavula, Honorable Augustine Chidzanja, Honorable Foster Ntandama. Ndikonse pamenepo kuti Honorable Chilondola is from Central Region, Honorable Peter Simbi from Southern Region, Honorable Kezi Msukwa from North, Honorable Joseph Chavula from North-South, Honorable Augustine Chidzanja from Lake Shore, Honorable Foster Ntandama from Eastern Region, Chiarede Wende Nalumo Central Region, Chiarede Frose Lombola Southern Region, Chiarede Hon Selam Sisa North, Honorable Chiarede Martha Chimposa Kamanga North-South, Chiarede Neri Wiseman Lake Shore, Chiarede Mai Munde Eastern Region, Director of Youth Honorable Afren Chauya Central Region, Honorable Haled Tua Southern Region, Honorable Robert Katawa North, Honorable Clement Manda North-South, Commander Honorable Felix Njonjonjo North, Felix Njonjonjo Lake Shore. Your Excellency, Digaona Taribe Amene Ndaiwalapo Imenei the National Executive Committee ya Malawi Congress Party. Honorable Stephen Burgess, yes. Please, Honorable Stephen Burgess. Sorry that I jumped you here. Thank you. Bwana motichepetsa imadi ndipempe kuti mukaime patsogolopo pakati. Tau, yes. Arina bwana nimafuna kudele. Arina zakwela nimafuna kudele. Kudele ifeyo. Arimabwela kuna nimafuna kudele. Arina zakwela nimafuna kudele. Bwana imeneyo the National Executive Committee ya Malawi Congress Party. Bwerani lutu dikakare. Zibani zina za sankama Vice President amuna okaoka dziko lonse la Malawi. Azimai sana waganiziro lompangono pomwe. Koma inu bwana mwaonetsetsa kuti azimai akhale patsogolo ndipo ntchito ziyende. Tibwereze pano kuti chipani cha Malawi Congress Party ndi chipani cha dziko lonse. Bwana zikomo kwambiri azimai. Mabadera ndifuna ndithokoze alipo wena amene tinapikisana ku convention, koma bwana ngakhale sanapeze mipando koma iwowo achilimika ndipo agwira ntchito ya Malawi Congress Party. Ndithokoze mabaderadera Honorable Wezen Hawa Nkaka amene achilimika kugwira ntchito ya Malawi Congress Party. Mabaderanso ndithokoze Honorable Simplex Chichola kuti nanunso mwachilimika kugwira ntchito ya Malawi Congress Party. Ndithokoze nonse amene munapikisana nawo ku convention koma mukugwirabe ntchito. Convention yatha, tiyeni tigwirane manja tipititse patsogolo chipani cha Malawi Congress Party. Bwana nthawi nkumapita, dzuwa nkumalowa, komanso olowa ku chipani akuchulukirachulukirabe.
koma pali chinthu chimodzi chimene ndinayiwala ndifuna ninene pano. Munapita ku China bwana, mutapita ku China ena amalalata mpaliamenti kuti inu musapite ku China, koma ku China kuja mwasayinira kuti limange khoti lapamwamba $50 million. Ndipo tikapita ku City Center ntchito imene yayamba kale, taona mpanda ukutani kodi ukumangidwa. Zatikuonetsanso zatikumbutsanso mutapita ku America zaka zapitazo munabwerako ni misewu ikuluikulu, wina konkuno kulilongwe ku Malingunde, wina ku Mzimba, wina kwa Nkanda, wina ku Mangochi. Bwana maulendo amene maenda inu amakhala aphindu okaoka. Modini madidi kupempheni ngati pali maulendo ena pakatipa aphindu ngati amenewa, nyamukani pitani bwana, katimirireni. Ife tikufuna mbweretsa chitukuko ku Malawi. Simupita kunja inu kasewera ayi, mmabweretsa kwa chani kodi zitukuko. Ndipo zitukukozo ife timaziona ni maso atuwa, misewu tikuiona, makoti tikuwaona, mamegafamu tikuwaona. Ngati pali ulendo wina konsekani bwana, nyamukani pitani, katisumireni, katipezereni chitukuko, osamvera za anthu ena. Achelas, Your Excellency. Your Excellency, nati dzuwa lulowa koma chitseko cha chipani cha Malawi Congress Party chatsekuka. Anthu azelu tsopano ayamba kubwera ku Malawi Congress Party kuti agwire dzanja lanuli. Your Excellency, Antandama anandinong'oneza kuti ali nanu mawu. Antandama tabwerani kutsogolo kuno. Regional Chair Antandama, dipembe microphone yena padera hapa, dipembe microphone yena padera. Antandama mulindi nkani yankulani, nthawi yapita, dzuwa lapita. Wacha Dr. Lazarus Makasi chakwera. Dr. Lazarus Makasi chakwera. Amayi wathu afuko la Malawi, Vice President achipani cha Malawi Congress Party, komanso Secretary General Honorable Chimwendo, ine Your Excellency sindikhala pano nthawi yayitali. Mundilole ndilankhule chiyawo sichoncho, ndilankhule chiyankhulo changa kuti anthu kumbuzi kwazira nini pali ena samva chichewa sichoncho. Assalamu alaikum. Una president icha pano niwe anache yachochere ku Eastern Region wakuti nape ngusakaje manja wandiwili apa nokulilongwe imachochere ku Eastern Region mmanyirira kuti achakwera twapochere ku Eastern Region. A president chakwera twapochere ku Eastern Region. Mundu lwangali Rusagu, mundu lwakuli Nanduya, mundu lwakupirira, ata wandu kutukana namba wandu basi gamba kuitika basi nikuyamba kulola. A president mwakunyadilani ni machikondi ngati nyamwana wakumwela koma kumawa kwa maziko la Malawi. Bana ndo ayamba kubwera kuchipani ku Eastern Region, zindu zimene sizi machitika mbuyo mbwana. Ndabwera ndi mundu wina amene wachokera ku DPP koma anthu osonda awiri maudindo awo anena oka president koma si anthu wamba iyayi. Komanso ye manja wandu akuno kuno kulilongwe kusaka mmanyirire kuti for the first time a president chachakwera tiwape ma MP ku Eastern Region. Bwana ndibwerezaso muchishewa koyamba ulendo uno 2025 bwana tukupasani ma MP ku Eastern Region. Ineyo ndikunena pano ndikazalepera basi ndikusaina ndikuchoka. Bwana chakwera unejwa ngalepera hindu ingutenda nagena itangite ngisi Malaysia uneti malichishe pa MCP kwa pa chakwera ma MP. Bwana Musa Tayandawi ndipe mbakae amene anali legal deputy legal affairs wa ku DPP amene akubwera kuti bwana mumulandire.
president ndikambaso chichewa a president ndiliso nduwina amene anali regional governor wa DPP ku Eastern Region aliso pompano bwana Antenje Imrani Mtenje Shehe Imrani Mtenje Shehe Imrani Mtenje a president Dr. Lazarus Makasa Chakwera mwakujadirani uku ndikuyamba ine ngati nyamata wanu ku Eastern Region awa ni ma starters woka koma bwana tugwira ntchito pa ground ndipo tuli pa ground anthu awa ndi anthu oti ndigwira nawo ntchito bwino kwambiri ndipo bwana anthu awawa sanabwere kusayesa zida iyayi koma abwera kusagwira ntchito une basi pere masile masengo gangu na pasekitali jeno ashimwane cheshimwendo koma zimenezi zikuchitika chifukwa cha moyo wanu mmene mukupangira ku Eastern Region bwana mashehe wonse agwirizana kuti tigwire ntchito zikomo kwambiri your excellency. Asante kwa jinji. Asante kwa jinji. Bwana nthawi yokanga ndikuta dzuwa likulowa olowa mchipani akubwerabe ndi apempe regional chair inu maboma 12 honorable Chilondola pamodzi na machumbuza tabwerani mwadibwetsera nkhani yanji kuno honorable Chilondola. Zanja mwamba kwasha ndiye ine sindiyakuwaza mbiri ayi koma chifukwa cha nzeru zabwino kuti president wathu Chakwera odasagula khomo kuti anthu oziwa mchipani cha Congress Party ndiye ndili pano kulengeza kuti tawedza Bombe Dr. Heatherwick Ntaba Bwana president nthawi yatha dzuwa likulowa olowa mchipani akuchulukira chilabe ndiwayitane bambo Augustine Chitsanja kuchokera kuja kummawa kunyanja muli ndi nkhani yanji ino achitsanja tabwerani kutsogolo. Chakwera umagwezera bodi boma ilo kwacha Dr. Chakwera ife tonse bwana president popeza nthawi yapita kale ife kuchigwa takubweretserani ana oti niyo muzigwira nawo ntchito ana amenewa simasewera iyayi simphwemphwa
ndikangomba utchula mayina neba abva m'mimba kumene aliliko. Choyamba, Your Excellency, mundilole ndiyitane Askefa Chimoto amene lero achita declare kuti agwira nanu ntchito, Your Excellency. Kwacha tsopano a president amene ndikufuna ndikutchulireni pano pabombe wadutsa koma ndi shaki kukakhala kunkhata bei amatchula dzina lina komanso kumene akuchokako ndekuti chipani chatheratu. Your Excellency, nthawi ino mundilole kuti mutilandilire kuchoka kuchigwa ku Lake Shore olemekezeka a Griselda Jeffrey amene anali mlembi wamkulu wa chipani cha DPP. Zikomo kwambiri nthawi na president mundilole ndiyitaneso Chimwemwe Kaunde amene anali secretary wa UTM wa CFT mumulandirepo mpano Chimwemwe Kaunde anali secretary wa Ntambo CFT amene tumulandiranso pompano a president ndi amene secretary. Zikomo kwambiri Your Excellency. Muime hapo ndani. Bwana President akuchambulitsa chitusi. Kwacha mundilole ndiyapemphe a Sheikh Ntenje atipatse moni, kenako Antaba, kenako Griselda Jeffrey. 1 minute. Iwe Skefa kakwere hapo uimba nyimbo iyo yako ikala nyimbo. Sabina Skefa ulina yeso afuna 1 minute nde tayamba Skefa koma 1 minute maulemu tabereka kale chifukwa cha nthawi. 1 minute. monga protocol bwana SG kuti maulemu aperekedwa kale.
olemekezeka president, ine mmene ndinalengeza kuti pa utumiki wanga ndaonjezerapo ndale ngati zida chimodzi mwa zida zimene ndimagwiritsa ntchito. Anthu ena ndinabowa kwambiri, ena ngakhale nambala yanga anachotsa mfoni mwawo, ena safuna atandionanso. Koma ineyo ndachita izi chifukwa cha nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba ndiniyo bwana, dziko la Malawi limene linakhazikikira pa mavuto likufunika mtsogoleri amene angalikonde kulikonda zenizeni ndikumalithandiza mosati kukhazikitsa pakukomayi koma pa ubwino. Pakhomo pakakhala njala bambo sangakatenge katapira nkuwagula pizzayi. Pakhomo pakakhala njala bambo ngati angatenge ngongole ikuyenera kukhala yochepa ndikuwagula chimanga kwinaku nkumalima. Chinthu chachiwiri, apresident ine si munthu wa mtawuni, munthu une ndine wakumudzi, ndipo ndinachita kutumizidwa ndi anthu akumudzi kwathu kuti ndidzakhale mtawuni muno. Ndiye moyo wanga ngati munthu mmodzi unatheka, koma ndikayang'ana kumbuyo kumene ndinachokera ine zinthu sizili bwino president. Ndiye ndimati kodi munthu umapambana ngati wokutuma sanapambane? Kumudzi kwathu anthu amachitopirikitsa mbuzi kuti amwere limodzi madzi pa chitsime. Ndiye ndimaganiza kuti ndigwiritse ntchito chimene Mulungu anandidalitsa nacho, ndidzikuwa kuti ndikakuwa zimveke patali, kuti msewochoka kwa mwansambo uja kukadutsa kwa galu mtsukwe kukafika kumponera umene ujawo ndikakuwa kawiri katatu apresident mudzaticheukire. Zikomo kwambiri. tipange kwacha wamphamvu eti, tipange kwacha wamphamvu. Mtsogoleri wa dziko ali patipo kwacha Dr. Lozi, Dr. Lozi, ife tonse salamu alaikum, haleluya, tuli uliwonse muone. Bwana, choyambirira ndikupatseni ulemu wanu ino state president a dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera, komanso ndipereke ulemu kwa amayi aku nyumba amene ndi amayi athu a dziko lino la Malawi, Her Excellency Monica Chakwera, ndi maulemu wonse akhale m'malo mwake. Unembi chapano lero kukuwecheta malowe je manje magaba kupika magapi kanere boma nijapi boma nijapi boma nijapi ndikuuza ni chifukwa chake. Ife Asilamu ndife anthu achiyawo, ngati lindi munthu amene timamulemekeza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi Dr. Bakili Muluzi. Koma inu mukudziwa Muluzi anakhala 17 years akuyendera mulandu umene anathesa ndani? Inu munthu ukukhala ndi ndalama ndi ukhala ndi ufulu, chabwino ndi ukhala ndi ufulu yeti. Chikamatirelo Muluzi ali ndi ufulu tikunama, anapereka ufulu wondani? Mwaona Auladi Musa eti anamangidwaso ndi DPP, apasa ufulu ndani? Komanso kupatula Malemu Bingu wina amene wapereka Nsilamu kukhala advisor wa president pa chipembedzo cha Chisilamu ndi Dr. ndani? Your Excellency, Nsewu wa Makanjira anawuyamba Muluzi kulekeza pati ena mavi. Inu mwanena kuti mulima ndipo posonyeza kuti zichitika ndinu mtsogoleri woyamba kutenga mfumu ya chiyawo ya Chisilamu kupita nayo ku Saudi Arabia kukasayinira Nsewu ku Makanjira. Bwana, sindikufuna ndiyankhuleza mbiri lero, koma ndikufuna ndiauza Asilamu ndi ayawo anzanga kuti Achakwera aonesa kuti ngati pali anthu amene afuna adzigwire nawo ntchito limodzi ndi anthu achiyawo ndi anthu achisilamu. Mwandiona mmene ndavaliramu? Ndine Sheikh Edwin Ibrahim Matola, ndi nduna imene yapangidwa appoint ndi Dr. Lazarus Chakwera.
koma ena ajasama chita appoint minister wachiyawo ndi chisilamu kumangochi koma Dr. Alazi apanga chani anapanga matola kukhala nduna. Kodi zimenezo ziposa kukhala Dr. Alazi munthu wabwino? Zambiri ndizayankhula siku lina. Ulemu wanu wa president komanso ndathokoza chifukwa chondilandira. Ambuye akudaliseni. Salamu alaikum. DJ zikoma kwambiri. Ndiitane kompyuta Dr. Heather Ntaba chonde muyankhulire uko. Bwana ndadzaza ndi chimwemwe kwambiri, mundilole ndikupempha ndichite kwachi amene amachitira angwazi, ndikumbutse zimenezo Bwana. Kwacha kwacha, freedom freedom, ufulu ufulu, mtendere. Akanakhalapo pano Bwana akanapitirira kuti Dr. Lazarus Makafe Chakwera mumalize nokha. Zikoma kwambiri Bwana. Ine Bwana ndiyamike chauta chifukwa zikuchitika panozi osatheka ngati chauta sangayikepo dzanja. Komanso ndikuthokozeni Bwana mwapansi pa mtima. Ena anyuzi mina mulemba kuti ndabwera kudzalowa chipani cha MCP, koma ndikoze pang'ono Bwana ndabwerera ku chipani cha MCP. This is a very happy homecoming for me Bwana. Mukanakhala wina mukanakumbukira nkhani ya m'Baibulo mwana olowerera uja the prodigal son, mukananena kuti yekhayo msinkhu wake ngwaukulu, he should have known better. Sakanayenera kuchita zopusa choncho iyayi. Banja amalowerera akagwere uko asabwere kuno, mukanatha kuyankha chotero Bwana. Koma inu chifundo chanu mwandilola ngakhale nasokera kutali, mwalola kuti ndibwerenso pambali panu. Ndikuyamikeni kwambiri Bwana. Bwana nalowerako ndakaphunzirako ntchito yotumikira mapresident, chifukwa pali mapresident angapo kuyambira ngwazi amene ndagwira naye ntchito ndi mapresident enawa Bwana. Ngati kuli munthu waloyo okhulupirira, loyalty, one of the cornerstones za MCP, Bwana I'm one of them. Natumikira mwachitsanzo kwa angwazi pa maudindo osiyanasiyana zaka zambiri. Amasintha nthawi zina nduna every year, koma natumikira mokhulupirika. Ndiye ndikufuna ndikulonjezeni pano Bwana, ndikutumikirani mokhulupirika, mogwira ntchito mwachilungamo. Nkhani ine ndingofotokoza pano mene amatiphunzitsira ntchito angwazi. Napeza mwayi ochita interpret kutanthauza Bwana akamalankhula angwazi. Ndiye nthawi zina zinaenda motere, angwazi akulankhula ine ndikutanthauzira. Mr. Regional Chairman, akumpando, Cabinet Ministers, nduna, members of the Central Executive Committee of the Malawi Congress Party, akulikulu la chipani, ministers without portfolio, anduna opanda ntchito. Anaseka nthawi imeneyo monga mene musekera pano, koma Bwana mene anayankhira angwazi anena kuti no Ntaba, anduna apadera. Do you understand? Osati ndine opanda ntchito. Ndiye pamenepo Bwana naphunzira
kunena kuti wamkulu akamakuuza nkhani pamakhala nthawi yochita translate komanso pamakhala nthawi malinga ndimene kuvutira nkhaniyo pochita interpret pamafunika kutanthauza komanso pamafunika kumasulira wamkulu akamanena zinthu. Bwana ndathokoza mundilole galu onkota sakandira pachabe bwana pansi nkwangawo ndaona zitukuko zosiyanasiyana akuita mapresident ndiuona panopa ndi msinkhwanga uno kuti bwana mumuchita zamphamvu bwana anganene zotani wina aliyense. Munthu sangakhale mtsogoleri wa dziko popanda kusankhidwa ndi Mulungu. Bwana Mulungu amene anakusankhaniyo apitiriza mugwire ntchito. Ife ndikupempha anzanga onse aliyense amene atikuchekera abwere adzachite zokuthandizani monga amene ndikuchita ine. Bwana nthawi yapita tikamba zambiri masiku akubwerawa. Zikomo kwambiri bwana, zikomo. manja makompyuta honorable Heavyweight Mtaba. Bwana tufacha nthawi ndi alole Griseda Jeffrey. Pereka moni Griseda. Kwacha Dr. Chakwera nanga ife tonse bwana chifukwa cha nthawi ife tabwera tatha tikhala nayo nthawi yolankhula kuuza mtundu wa Malawi ntchito zanu zabwino. Bwana landirani ulemu wanu president wa dziko lino. Amayi landirani ulemu wanu. Mama Speaker nduna zonse anzanga nonse achipani landirani ulemu wanu mwachidule. Ine bwana ndinu azibale yanga ndali pabanja ndiye banja lija lidatha nawe wako. Ndiye banja lidatha wona msana kwano popeza tatu wanga ali moyo. Ine anena kuti mudzi ndinaokhala koma ndifuna ndikuwuzeni ndabwera ndi wana ndabwera ndi adzukulu amene bwana tabwera odzakhala osati udzasewera. Tabwera udzagwira ntchito ndipo ndikukupemphani mupeze nthawi olasevere jena apeze nthawi akwenera obwera nkhotakota akalandire anthu amene ndachoka nawo kubanja. Ndauza kutota tiwanga malo ali nawo ndipo atipatsa pokhala. Chimene tafunako ife mwatipatsa munda tiyambe kulima ndechitipa tumsanje ndikuidziwa ndithamanga ndinama Speaker ndionabo Sikimia akhumbize tigwirizana michiko azimayi ndeti matyakula sima. Zonsezi zichitika chifukwa cha ntchito zanu. Ndati ntayang'ana olema kowanga chitonena kuti kapita ona msewu nkhotakota M5 umakanika zaka zonsezi. Tinali komweko kuti timayankhula koma samativa.
koma mutikozera nsewu nanga kalonda nanga nsanje njanje zoti sizirachitikepo mchimene chanikopa mtima kuti singatichititse manyazi komanso simusantha azimayi mutika patsogolo ndipo amene bwana ndimire pompo kuti tikupatseni nthawi mulankhuleko asekretary jenu tikozereni misonkhano tisendenso pansana pa bwana koma tithamange kuti tikolole zikomo kwambiri zikomo kwacha talandira anthuwa ngati talandira ntakwezani manja awiri malandi tawevani chonchi ngati mmankonda chakwera wevani chonchi ngati mmankonda chakwera wevani chonchi bwana ni mawu amenewa mochichepetsa ndikupempheni muyankhule ku chipani chonse ku mtundu wonse wa Malawi. Mulungu achikudalitsani adakumana mbwalo pamene president afuna atiyankhule madzulo ano. watu wasunguli balali ni mjulojulo tawi hata zuwa lulowa ziko mwambili. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Godanyara, MP, Speaker of Malawi National Assembly, and First Deputy President of Malawi Congress Party. Honorable Richard Zimenabanda, MP, Secretary General of the Malawi Congress Party and Minister of Local Government, and all members of the National Executive Committee here present. Honorable Nancy Tembo, Member of Parliament for the Longosilis Southwest Constituency and Minister of Foreign Affairs, and all members of Parliament here present. All Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present. Honorable Patrick Zebron Chiondola, Regional Chairman of Malawi Congress Party for the Center, and all the members of regional committees and chairpersons, regions of the Malawi Congress Party. Honorable Alfred Machumuza, District Chairman of the Malawi Congress Party, and all district chairpersons and leaders from across the country. Your Worship, Councillor Esther Sagara, Mayor of the City of Lurongo, and all councillors here present. Senior Chief Sabango, and all the traditional leaders here present. Sheikh Rafik Kadango and Apostle Brian Yenda, officiating clergy, and all religious leaders here present. Distinguished invited guests, Mabwana di Madonna, Amai Bambo.
msonkhano wauto ni msonkhano wanga woyamba chisankhidwire ndinu eni ake achipani kuti ndipitirize kutumikirani ngati president wa chipani chathuchi ku convention yopambana yomwe tinali nayo kuno ku Lilongwe mwezi watha. Ndiye ine mawu anga oyamba lero ngokuthokozani pondituma kuti pa zisankho za chaka chamawa ndidzapitirize kukhala mtsogoleri wa dziko lino mpaka 2030. Inetu ina Malawi mumandilimbitsa mtima chifukwa ndinu anthu achilungamo. Mdziko muno ngakhale muli anthu abodza omwe amafuna azinipekera nkhani nkumafalitsa, inu Amalawi mumadziwa kuti abodzawo ndi ochepa kwambiri mdziko muno. Ndiye simulola kuti mutekeseke pa chilungamo chomwe mukuchidziwa, ndipo chomwe mukudziwa inu nchoti misewu yomwe ikumangidwa kumwera pano pakati mu mzinda muno wa Lilongwe ngakhale uko kumpoto ndikumanga ndine. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti sitima yomwe ino Amalawi mwayiona ikufika kuno ku Lilongwe ena achibadwire ni musanayione chichokereka musi yafika chifukwa cha ine. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti sitima yomwe ino munayiona ikufika ku Msanje chiyambire 1983 njanji yake ndadzutsa ndine. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti njala yomwe ili mdziko muno chifukwa cha Cyclone Freddy chaka chatha ndi El Nino chaka chino amene akugawa chakudya kwa Amalawi madera osiyanasiyana kuti anthu asafe ndi njala ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo ndi choti ino amene mukulandira mtukula pa khomo kapena ngongoleza nifu wapanga kuti zitheke kuti mulandire ndalama zimenezo ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti amene wakweza CDF kuti makonstituensi wonse mukhale zitukuko zomwe aphungu akumaloza akamakuyenderani ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti amene wakweza maalawansi ana ku university ndineyo. Wena ndi awaluwana ali apa. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti alime amene mwakhala mukulandira fetereza otchipirapo kuti mulime chakudya chanu amene amakumenyerani nkhondo kuti fetereza ameneyo akupezeni ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti amene amatukwanidwa wosalakwa mdziko muno pamene olakwawo akumachuluka nzeru nkumatha mawu m'timisonkhano tawo topanda mitu ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti amene wakoza zinthu nkuwabweretsa madonors kuti atikhulupirirenso, somwe wena anasokoneza mpaka kuthawitsa azungu chifukwa cha umbapa wawo ndineyo. Chomwe mukudziwa ino Amalawi achilungamo nchoti amene wakweza mafumu omwe amanyozedwa m'mbuyomu
ndikuwakwezera malipiro kuti azitisungira chikhalidwe ni mwambo wathu wosungana mwa mtendere ndineyo. Chomwe Amalawi mukudziwa inu amene muli achilungamo nchoti amene akumanga nyumba za anthu omwe amatitetezera mdziko muno ndineyo. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti amene amakukuzani chilungamo ni kuvomereza zinthu zikalakwika ndineyo. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti amene wakweza aziphunzitsi amene akhala zaka opanda promotion chifukwa cha mchitidwe osankhana mitundu umene umachuluka mbuyomu ndineyo. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti amene waonetsetsa kuti magetsi aziyakayaka m'malo mothimathima ndineyo. Chomwe mukudziwa inu Amalawi achilungamo nchoti amene wamenya nkhondo kuti abale athu achalubino azikhala mwamtendere ndineyo. Ndiye ine ndimati ndikuthokozeni inu Amalawi ondilimbitsa mtima kuti simumalola kuti anthu abodza akuphimbeni m'maso kuti musaone chilungamo. Ndikuthokozeni kuti mwandiuza kuti ntchito zabwino zomwe muziona ndikupanga ngakhale takhala tikuyenda mu nyengo zowawa mukufuna ndipitirize mpaka 2030. Kuti all right, mufuna ndipitirize mpaka 2030 kuti muonenso ntchito zanga mu nyengo yokolola yomwe ikubwera zaka zikubwerazi. Ndiye inu amene muli mamembala a MCP wena takulandirani pompano mukubwerera kwanu. Tiye tithamange m'madera wonse kuti tiwathandize Amalawi kulembetsa mkaundula wa mavoti ya chaka chamawa chifukwa Amalawiwo ndi amene akufuna kuti tipitirize kuwatumikira. Komanso inu atsogoleri a chipani amene mwasankhidwa ku convention mwezi wathawu kukhala m'mipando yosiyanasiyana, tiye tigwire ntchito m'midzimu kuti anthu alembetse mkaundula wa mavoti ya chaka chamawa kuti ntchito zabwino zomwe tikuwapangira Amalawi pano zidzapitirire chaka chamawa kudzera mvoti yawo. Komanso mati achinyamata mdziko muno nkuthokozeni mwapadera. Ndikuthokozeni kuti ngakhale mdziko muno mwakhala mukuyenda anthu ofuna kugwiritsa ntchito imfa yowawa ya malemu Vice President Chilima yomwe inatipweteka tonse ndi cholinga choti ayisandutse kukhala chida chopangira ndale kapena choyambitsira mabodza ndi ziwawa. Koma inuyo simunazitengere kumtima podziwa kuti maliro ndi atonse ndipo timayenera tonse tilire ngati amodzi. Ndipo mukawaona wena akupitiriza kumanena mabodza muwauze kuti akuuzeni ngati maripoti omwe anatulutsa akatswiri ku Germany ndi madokotala akuno ku Blantyre muli zogwirizana ndi mabodza mafalitsa iwowozo. Zomwe ine ndi malemu SKC tidagwirizana pawiri ndi cholinga choti tizigwira ntchito mwamtendere kuyambira 2020 kufika tsiku lomwe anatisiya ndi zotumikira Amalawi moona mtima osati mwa ndale zopakana matope. Ndiye ngati wena akuona kuti ine ndiyamba ndale zotukwanana nawo, ayi munthu wake sineyo.
ndiye achinyamata ine fundo zanga nzoti ndiloleni ndikwaniritse zomwe munandituma. Ndiloleni amene ngongole simunalandire nawo mupeze nawo mtaji. Ndiloleni kuti amene mukuona anzanu apeza ntchito nanunso mpeze yanu ntchito. Ndiloleni kuti amene mukuona anzanu omwe tapezera mtaji ku Israeli nanunso ndikupezereni mtaji omwewo. Ndiloleni amene mukuona tayambitsira business nanunso tikuthandizeni kuyambitsa yanu business. Ngati pali president mdziko muno amene amakhulupirira kutukula achinyamata komanso amene wayika achinyamata m'mipando yambiri mboma ndineyo. Komanso ngati pali president mdziko muno amene amakhulupirira kutukula azimayi ndikuwayika pa mipando ikuluikulu ndineyo. Ndine president wa Malawi wonse ndipo mpaka 2030 ndidzapitirira kukhala president wa Malawi wonse. Tsono wina asakunamizeni ayi. Boma lomwe limakukondani komanso lomwe limakutumikirani lomweli mupite mumtendere. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo DJ. Zikomo DJ. DJ. Kitokoze. Your Excellency Faja Mawanu. Chipepeso pang'ono tinalumpako dzina limodzi la Honorable Edgar Chipalanjira amene ali First Deputy Director International Affairs. Naopa kuti akandinena bwana kuti chifachani nalumpa. Mulungu akudalitseni Your Excellency. Koma Honorable Gumba mukamatseka msonkhano akumbutseni achinyamata kuti pano pali Mlaka Maliro, pali Skefa komanso pali Mablacks. Over to you Honorable Deus Gumba Banda. Koma tisanapite kumeneko tiwalole bwana kuti achoke pamalo pano. Mulungu akudalitseni kwambiri Your Excellency komanso a First Lady. Zikomo. Zikomo kwambiri. Munthawi ino tisunge bata ndithu choncho ndipo president chikakukomerani komanso nda mama mayi wa fuko la dziko lino chikakukomerani bwana. Tikulolani ndithu kuti mutha kunyamuka kupita kukapuma ku nyumba yachifumu. Ndipo amene talola kuti aperekeze bwana kumeneko ndinu a First Deputy President Mama Catherine Gotani Hara, a Secretary General, a Regional Chairman chigawo chapakati, a MP adera lino, komanso agogo Senior Chief Tsabango amene nametiro ready kuaperekeza bwana. Ndipo President kutsazikana ndi Mama Sita Mandakazamira, former official hostess wa dziko lino, komanso akuluakulu onse amene ali kusanja kuno, a Director of Women ndaona pamenepo, komanso akuluakulu ena onse kuchokera ku NEC. Pamene bwana akunyamuka titero kuti mabandi athu Mablacks tikulolani titukonzekani msanga Mlaka Maliro pamenepo, komanso Skefa Chimoto tikonzeke ndithu tichita blast pano mpaka na mmawa mbe. A president dziko lino kutsika malo ano ndipo pamene akunyamuka Secretary General titakulolani kuti mwaperekeze a First Deputy President akuluakulu ena onse ku NEC. Tiyeni ndithu titero taperekeza a president mosamala nthawi. Asanayambe Mablacks talola president awachita interview atolankhani mmene akupitamo. Tiwalola president kuti atolankhani atenge
ndithu wachita interview koma ma blacks tikukonzeka. Zikuteka ndithu president akuachita interview akuyenda times ili komweko komanso Zodiac komanso nyumba zonse zolutsira mawu za dziko lino zikuluzikulu zonse zili kumeneko, ndipo titero ndithu pano tisachoke ena ndi ena. Lazarus Makase chakwera kuchoka pa bwalo lino la area 24 ngati mwa mzinda wa Lilongwe kumene kunali msonkhano waukulu wa chipani cha MCP. Msonkhano umenewu ndi umene wachitika akuchokera ku msonkhano waukulu umene akasankha adindo amene atsogolere chipani chimenechi cha MCP. Makamaka adindo amenewa ndiye kuti ndi amene ayende nawo kukafika ku chisankho cha 2025 chomwe chichitike mu September. Ndinene kuti msonkhano umenewu unalofunikira kwambiri ku chipani cha MCP malinga ndi zimene taona zomwe zachitika pa msonkhanowu. Taona kuti muzolankhula za akuluakulu a chipani chimenechi anatsindika pa mfundo zolimbikitsa mamembala ake kuti chipani chimene chikuyenera kulamulira dziko lino ngakhale kutsogoloku ndi chimenechi cha MCP. Komanso taona atsogoleri amene anali zipani zina m'mbuyomo, atsogoleri ndithu odziwika bwino monga Dr. Ntaba akulowa ndithu chipani cha MCP, komanso Greseda Jeffrey amenewa ndi mayi amene m'mbuyomu anali secretary general kapena kuti mlembi wamkulu wa chipani cha TPP akulowanso ndithu chipani chimene cha MCP. Taona ndithu atayimitsa kutsogolo zimene zikuoneka kuti zikupereka mangolomera ku chipani cha MCP kuti tsopano takoza ni nthawi Zodiac ndizathe kugeza nawo Greseda Jeffrey akuoneka kuti ayingotangwanika koma chachikulu nchakuti abwera titha kupeza nthawi amene wakugeza nawo. Komano unali msonkhano wamphamvu kwambiri, mayina amene achulidwa agasa amasewera ndi zomwe ndimafotokoza posachedwa apa kuti kwandipeza ndikumaliza kufotokoza kuti anthu amenewa sabwera okha ku chipani. Izo ndizoona zake kuti akhala ndi kagulu kumbuyo kwawo. Anena Greseda ndi ofunika tigeze ndi akatswiri pa ndale kuti izi zitanthauza chani pa ndale za pa Malawi, kuti chisankho cha 2025 tembekezere zotani.
tikhale tikucheza nawo akatswiri amenewa nde ndikuonanso kuti Skefa Chimoto afikanso pamalo ano kuti atifotokozere kuti kodi mwina nchiti chako kamtima kuti lero alengeze apa kuti ine ndalowa chipani cha MCP. Tiyambe ndi Mayi Chimwemwe amene achokera ku CFT chipani amathandizira ndithu chipani chimenechi kuti zochitika zake zizipita patsogolo amene amathandizira bungwe limeneli kuti lizipita patsogolo. Skefa Chimoto ndi mmodzi mwa oyimba otchuka odziwika kuno ku Malawi. Akulu anthu akhala akukhulupirirani kuti inuyo ndi munthu amene mumadziwa chimene mukuchita mukamayimba, komanso nyimbo zanu zimaonetsa kuti mumayimirira Amalawi. Imene mwalowa ndale simundaone kuti pena pake mukhumudwitsa amene amakutsatirani pa nkhani ya zoyimba ipo? Moyo china chilichonse chimamachita chimakhumudwitsa ena chimasangalatsa ena. Ine ndautenga ngati utumiki umene kwa nthawi yayitali ndakhala ndikuthawa kuchokera kumudzi kumene ine ndinachokera. Ine si munthu wa mtawuni, mtawuni ndinachita bwera ndipo zinatengera community kwauza bambo anga kuti mwanayo muchoke naye kuno. Ndiye panopo pepani ya Chimoto akuti tiyang'ane kuja kumene kuli m'bale wathu wa kamera akutiona ndithu kumene kuja bwinobwino muyang'ane kumeneko mokuti apapa mwakhala ngati mwandibisa ndiye muzindiyang'ana ineyo Chimoto tilankhulane bwinobwino Chimoto kuti timvane muzindiyang'ana ndithu nde mumafotokoza kuti inu siwakutaoni inu ndi wakumudzi ambiri akamachoka kuzochitika zina kulowa ndale amanena kuti anthu andituma inu siwakutuma. Ina nanditumatu mkalekale osati panopo ndipo kwa nthawi yayitali ndakhala ndikuthawa kumadzimba kuti ndine mwana komanso kumamva zimene mmanena poyambazo kuti ndiye anthu adziti chani anthu ena koma anthu onse amene anandidziwa ineyo anandidziwa chifukwa poyamba ndinaberekedwa ndi anthu akumudzi kwathu. Ndiye akwana nthawi yoti ndicheuke chifukwa ine moyo wanga wa munthu mmodzi ndiye kuti unatheka kuyerekeza ndi kumene ndikuchokera.
osati ndinolemeretsetsayi koma nkatengera ndimene ndachokera kumudziko pobwera mtawuni muno ngati munthu moyo unatheka nkhani ndoyang'ana kumbuyo kuti tsopano anthu aja akumwabe madzi limodzi ndi mbudzi pa zithaphwi ndiye ngati ndingathe mulungu atalola ifa utsogoleri amapereka ndi mulungu sikuti kungamba ndale ndetu wapatsidwa utsogoleri kuti kuyamba ndale ndikusakhala mtsogoleri zothekazo koma mulungu atalola kwa mulungu salola munthu ulindule pamalo pamene yese afuna kuti akhala akalola mulungu ndoti mulungu yemwene atithandizire. Musanalowe chipanichi munali mutazukuta zipani zonse mwina nchiyani chakukopani mtima ku MCP? Ayi ndikanena kuti ndisanalowe ndoti ndikhala ndikunama chifukwa kwathu kunyumba kwathu ifeyo kapena kumudzi kwathu ndi kwa MCP. Ngati oyimba ndimatha kuyimba ndi chipani china chilichonse ngati business ndesu kuti ndalowa ngati munamva secretary general amanena kuti akupanga declare kuti agwira nanu ntchito ndikuti apa ndinkhani olowano mukugwira ntchito koma simunalowe muchipani. Inu mnayi wainsikale osati kuti mwachoka kwina kwake yayi chabwino zikavuta pandalepa simunaope kuti mwina tsogolo lanu pa zoyimbaso lisokonekera. China chilichonse kamachiyamba uzidziwa kuti chikhozotheka chikhozosatheka koma zatsogolo timamusiyira mulungu bola ngati cholinga chako chili chabwino amateteza ndi mulungu. Zabwino zonse Achimoto. Zikomo kwambiri. Amene ndi Skefa Achimoto akutero kuti iye sanalowe MCP chifukwa kuchokera kwawo kwa makolo nga MCP ndi kale nkhani yake ikuyenda moteromo mmene mukumveramo komanso mmene mukuonera mchithunzi kuno ku area 24 ku Lilongwe pansika kapena kuti pabwalo la zamasewero la area 24 unayaka moto kudakali koyaka moto ngakhale kuti mtsogoleri wa dziko lino imwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP wachoka pamalo ano koma zikuoneka kuti ayi zina ndi zina zikhale zikupitirira makamaka nkhani ya oyimba chifukwa pamudzi pano bwalo lino paloyimba osiyanasiyana ndaonako Skefayu pali Simon panafika pano oyimba ndithu ochuluka koma titero kuti malinga ndi mmene zilili tinaona kuti tiyankhuleko nda Jesse Kabwira koma mwina pano sitingathe kulankhula nawo chifukwa akuoneka kuti anthu angotanganidwa akuthamangira zina ndi zina komanso poti panali mtsogoleri wa dziko akuthamangira kutsanzikana ndi mtsogoleri wa dziko komanso nduna zaboma zimene zinafika pano ndiye bwanji ife mutilole kuti tsopano tibwerere ku nyumba yowulutsira mawu koma ndisanatero mundilole kuti ndithokoze anzanga amene ndinali nawo Rogers Kuma Chakunyambo Flora Milosi Devi Mpinga Gift Dupimba Andrew Michembo Timothy Anthony Franklin Tambalika Eric Hema amene wanda amene ndithu tinali nawo pa ground ndithokozenso nzanga amene amathamangathamanga ameneyo ndi Sungani Siriya. Ine ndi Melifa Chiguduli malo mwa anzanga onse amene tinali nawo kuno ku area 24 ku Lilongwe kumene kumachitika msonkhano wa chipani cha MCP tifike ku nyumba zathu zowulutsa mawu ku area 47 sector 5 mu nyumba ya Art Bridge. Zikomo kuti munali nafe. Ofesi ya bwana kubwa utoro wa mama.